Hmasa bik ah hika hin religious and political voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan hi ruah lo taktak in hika hin Dr. Sasa le hika hin Pu Than Hre he biaruahnak kan van nei kho lai. Hika hin an kan zohtu nih khan share te zong kha van kan bawm ve u law timi kha kan van sawm duh hna. A ruang cu atu lio boruak hi Chinmi nih kan van theih pah dih ngawt ko lai. I Dr. Sasa zong hi interview Kawl holh in khan tuah cangmi a si. Asinatein kan Chin miphun le kan ram caah rian a ṭuanmi bochanmi upa pakhat a si tikah khan mah kha kan Chin miphun sinah khan nihin ah thil a cangmi, a tonmi, a ṭuanmi kha Lai holh te zong in khan van kan chim kho tuah seh law timi duhsaknak in khan ka van sawmmi a si i mah khakha atu bak kha atu nazi pasarih le cheu ah hi lawng han kai van manh lai a van ti i mah ruangah khan a caan he tenh taktak in khan a ka van pekmi a si caah khan a cungah khan kai lawm i atu ka van chim bantuk in khan Lai holh te tu in khan Kawl holh a thei deuh lomi hrang zong ah tiin khan tuzaan ah han special in Lai holh tein khan caan van hmannak kha a van si lai. Hi atu bantuk in se Dr. Sasa na caan manh lo liopi ah vei meeting he zei he na busy taktak lio ah atu bantuk in caan na ka pek caah khan kai lawm timi kha van chim ka duh. Cu khua cun hika hin kan theihmi ka hin Pu Than Hre Thangthang pa Thangthang pa nangmah zong atu bantuk in hin caan nak van pek caah khan kai lawm timi kha van chim ka duh. Thangthang pa cu kan theih bantuk in a sining a zeizong vialte hika hin caan a pemi a si. Cucaah cun atu zan caan ah hin ka van sawm i a caan te a ka van tenh khawh caah khan kai lawm i hika hin Dr. Sasa tu hi a rianṭuannak NUG in rian a ṭuannak in siseh, cu khawh cun zeitindah NUG ah hope a um lo a ti ruangah maw a chuahnak a si. Doh rumor kan theihmi cu NUG dirhmun in khan a rian kha dinhter a si cang lai ti bantuk reform tuah an i timh tikah khan kha bantuk te pawl zong kan kan theih i kha bantuk tete zong kha a sama salo ti bantuk kha mu a hram a thok in nihin in future zeidah na plan a si timi tu kha complete in khan Dr. Sasa nangmah nih khan bang kan chim ko law kha nang kan chimmi chung tu ah khan biahal ding a ṭha rua timi um si ahcun khaka khan halnak ka van nei te lai i cun ka hin atu i IPFD nan van dirmi te zong kha zei pungsan ah nan dirh le nan rianṭuannak a loh tama na rianṭuanṭi hawi co-worker ti bantuk pawl tete zong kha theihter awk a ṭhami paoh kha cu tutan ah hin Laiholh te in caan kan hmannak kan theihternak van kan tuah ding in khan kan van sawm. Kai lawm. Ka lawm ngaingai tu hi ka u simi Bik nih amah bah tu interview ca na ka pek hoi ka lawm ngaingai. Atu keimah zong hi Laiholh in va chim ka zuam lai i atu hika thumi Thatha pa hi Utan ti ami kha a thlam si ca i Thatha pa ti khi cu Lai thosa patui a si tikah khan Kawlram ca pumpi ka rak tuah tikah he ko Thatha pa ti khi cu Lai lo takha si lai i tu hi cu Utan timi kha Laimi vialte nih kan aw lai i cu kha request ka tuah duh. Amah hi official i keimah i spokesperson a si ca tikah khan Okay. A ra um laimi ni le thla le kum vialte ah hin Utan nih hi keimah caah kha biachimnak nawl kha an nei lai caah khan Chimin ah mu media lei siseh zei siseh petlang in bia le zei vialte kha na har duh um ahcun tayuwi i mu hmasa bikin thathapa le Utan atu cu tayuwin in Utan timi kha mun um ai in request ko tuahmi si. Utan hi cu UN General Secretary tuahmi Kawlram ah mi thang ngaimi pakha si ve. Utan timi kha cu mah ba tu thei ko na i Utan timi kha keimah spokesperson si ca lai ti kha hmasa bik chim ka duh. Atu NUG i pehtlai i ka chim duhmi cu NUG ah khan kum nga daihmai ka ra tuah i atu cu NUG ah khan zei si zong ah khan ka tuahmi tawa vialte kha cu a cei cang. NUG ah ka tuah lo ah khan thil panga ka tuahmi hi va chim ka duh. A pakhat ah cun atu code of conduct timi hin. Geneva Convention le atu international law international upade ti lai ma chu mu ama hi a poimo ngai mi si atu hi tachunaka CDF si se atu PDF si se local defense forces se ERO vialte nih hin Geneva Convention le naingataka upade kha laina a her amah kha a ra um tikah kha atu cu a herhnak kha ra um tiin dothlennak cu tuahmi a si. Sihmanhsehlaw naingataka upade le Geneva Convention ah kha thaza kha chain luan le luan ti lai cu mu ama kha ra tam tu. Cucaah cu keimah Washington khan in ICRC le atu Geneva a che kha a um i a phuasi vialte khan kan i taw in kum hnih chung i military code of conduct timi site dawmia chiwut timi kha lu khu yi siseh atu Geneva Convention siseh naingataka upadi siseh laina khona caah khan upadi batukin a mei upadi ke tu ana ti to a mei timi kha tamada dual sila nih yai tamada dual sila ma tho i tuami kha keima wujithana nih adika nokwe akhamu tuami si tika khan ma zok kha kalom ngai ngai ama kha laina mu um lu a kha chun atu pet dothlenak atuami zong hin si za zui mu timi kha achu lo khomi se atu kha ama kha a heng mi si sia chu atu hi tachuna ka zeitida Rohingya kong ah kha atu Kora military nih hi sizazui hmu cu lo timi kha ICJ ah a hmu u. Zeicahdah ICC ah kha a hmu um ti ahcun sizazui hmuh timi naingataka upadi kha le Geneva Convention kha a chuphau dih kha si cang. Cucaah cu amah kha a si kho lo na caah khan upadi ke tu ana ti to a mei site dawmia chiwo timi military code of conduct kha keimah wajthana nih a hma hmasa bik tuah i ra tuahmi si ti kha number one va chim mi ka si NUG liu ka unu amu a pahnih ah cun Suction timi hi a si i sucks timi cu dakha pesumu kha si i mah kha cu dak tainak ti kha si lai cu mu. Atu khi Lai hawi ka chim i hi keimah professor he cu ka spokesperson uta nih a si caah kha ka chim khomi lo um zong ah kha cu nama nih kha zeicah zei ah khi keimah spokesperson nih clarification kha tuah lai i a pahnihnak ah keimah NUG ah ka um lo ah ka tuahmi cu atu dak nak timi kha si. Amah hi va tuah tikah hin zeitluk dah ka poimawk timi cu dak nak kha um lo ahcun Min Aung Hlaing puaisa an nei tu. Puaisa a tam tu. Ana a te hla kha a bank account ah puaisa a lumi hi hmu ka zoh tikah hin 50 million dollar lo ka si cu. Mu land vialte kha le tik in to hlau tuah in mah vialte kha dak nak um hla kha cu 50 million hrawng kha dollar i ka lemang i si le kha mu dothlennak caah kha sihmanhsehlaw amah ah a umi evidence le zeitidah a hum zeiram nih amah kha a bawm khoika company nih amah kha puaisa a pe i khoika company nih le a pe ti miate kha keimah wazithana le keimah na umi intelligence ina kha Bawipa thong in ka va tuah tikah khan evidence kha ka hmuh khawh. Evidence kha a ra tikah khan amah ah hi US cozah siseh, UK cozah siseh, mu atu Western cozah vialte kha pehtlai ka chim tikah khan Min Aung Hlaing kha dak tai nge um in ko ama company le pehtlai nge le ne a pe vialte kha dak tai si tikah khan 1027 timi tase hnaseh khu operation a tlum hna ka cu te million 50 kha million leite hrawng kha a ra tlum a ra tlang cang. Mu mi 50 million 50 le leite timi cu a thlang ngaimi si. Amah kha ka chim le ne ka nei ti lo. Cucaah cu tase hnaseh khu operation kha ami khomi kha a si ti kha va chim ka duh. A tei sei ka cu mah kha cu chi khom si lo i lo chui caah kha amah kha information kha chim kho si lo caah kha amah kha cu na va thei thiam ko lai ti ka zumh. Amah cu pahnih a si. A pathumnak ahcun atu kha Dawhlazi timi revolution kha um tikah kha keimah kha a hmasa bik spokesperson i Dawhlazi caah kha ka va tuahmi si i UK hluttaw siseh, America hluttaw siseh, atu Australia hluttaw siseh, Germany hluttaw siseh, Britain hluttaw siseh, New Zealand hluttaw siseh, Japan hluttaw vialte kha Pehtlai i keimah kha bia kha ka va chim khawh nawn kha Bawipa thawng in ka va tuahmi kha ka lawm ngaingai mi si. Amah kha tuah lo ahcun Min Aung Hlaing kha legitimacy hmu ca lai. Mu amah te kha va tuah lo ahcun Hluttaw thikhan nih kha Min Aung Hlaing kha cozah batu i a rak pom ahcun a si kho ti lo. Amah kha a pathumnak in tlamtlinnak nga bikmi ti i ka hmumi a si. A palinak ahcun atu media lei ah kha si in CNN siseh, BBC siseh, mu volume ah a nga bikmi media vialte kha Bawipa thawng in NUG ah ka um lo ah kha spokesperson ka si lai kha petlai tampi India lei ah umi media nga bikmi ne kan i chim dih ca i amah zong kha CB, BBC siseh, CNN siseh, atu CBC siseh, mu ama news channel ah atu zim cu atu a nga bi vialte me kha mu kan chim dih ca amah zong kha Bawipa thawng in a nga bimi pakhat ka hmumi si. Thi a nga khang mi cun atu in zim cu Burma Act upadi a timi kha si. America ah hi Burma upadi ti kha a ra um i si i amah a ra um khawmnak caah khan America ah hluttaw lei ah pehtlai i senator ve siseh Congress ve siseh tampi nih kha kan i chim kan i pehtlai i ca zong ka kual i tampi nih kha Norway ah kha official in ka ra tuah khawhmi zong kha keimah zong ka lawm ngaimi si i cu ka va chim khawhmi cu NUG ah ka tuahmi ra vialte kha cu tu hi cun um, zei si ah kha dawhla zing a sa ka ti lai mu cu mu lawa kha cu uh, email account zong kha um lo i zeihmanh um lo tikah khan keimah email account ah kha lu khu yi chu pha hmu timi human rights violation vialte kha nikhat kha email kha thong thu thong ling hrawng kha a ra. Amah vialte kha susang in email kha thong kual thawsaw thum hria a tlum cam u. A ngapi mi si. Amah kha atu Min Aung Hlaing ralkap nih lukhui chu pha mu a tuahmi vialte kha dapo le video file vialte kha a ra za tikah khan amah zong kha lu khu i lei ah timi human rights lei ah a phuai sin i kan i pet lai ngin ICJ ah siseh ICC ah siseh atu double I double M ti seh siseh mu amah vialte kha kan i bet lai khawh in Bawipa thawng in amah a va um khomi zau kha ka khua ha ngaimi si. Cucu ka chim duhmi cu amah thil panga kha kum ngam chung ah a nga bikmik NUG ah ka tuah lo ah khan tuah khomi Bawipa thawng in a si ti kha va chim ka duh. Atu hi cun NUG ah ka tuahmi khi cun a dih cang. Zeicahdah ti ahcun NUG ah kha atu cu tawmo kha a ce ca ka ti lai mu. Tawmo kha a ce ca, tawmo kha a ce ca i NUG ah khin reform process timi um. Ama reform process ah kha a kale man lio ah si i ama kha cu tahchunhnak ah atu yayi tamada a simi le Wajicho NUG Wajicho le atu hlada ukatha batu ki umi CRPH ukatha a pathum ni kha August thla kha kan i to i Jesu ama ni zau kha Jesu kha keimah waji thana zau hin reform ah hi cun dissolve tuam a si lai ti kha tayu i ar chim tikah keimah zong nih kha ama ar chi hlam hrimhrim kha ka thilum ah hin Bawipa thawng i thil umi um cang. Zeicahdah ti ah cu amah batu i thil hi what work ti lai mi cu zei hi mah tlamtling lai i zei mah tlamtling kho lai lo mi si ti kha ka hmuh dih mi si. Cucaah cu a tlamtling kho lo NUG ah select ka um ahcun ka tuah kho lomi thil kha a tam tu cang. NUG le i independent i ka um ahcun thil ka tuah khomi kha a tampi kha Bawipa thawng i ka hmuh mi kha um. Amah cu thil pathum hi ka chim duhmi si. A pakhat ah cun atu governance ria hi si. Cu governance timi cu atu ba tu ngi capacity timi kha nei hrimhrim a hau cu. Suaizi timi kha mu. Tahchunhnak ka atu hi luamhiau ne me timi cu Chin pyine ah a um ca, Zakhai pyine ah um ca, Sakai ah um ca, mu Sakai tai tacho ah um ca, Karini pyine le Kayi pyine ah um ca, Kachin pyine zong um ca. Luamhiau ne me timi kha um ca. Sihmanhsehlaw amah ah kha service delivery timi Chamayi le siseh, Pinyayi le siseh, Luta sana le siseh, service delivery hrimhrim kha tuah khawh si ti lo tu hi mu. Tahchunhnak ah atu hi banking system um lo. Mu atu ne zeihmah um ti lo ka ca ka atu keimah Pathian nih Bawipa nih vision pakhat na pekmi cu tahchunhnak ah India India puaisa hi India currency timi rupees hi chipi ne zara ma kho lai lo. Number one mu. Number 2 ah India ah a um i electricity le energy vialte hi zeica zei ruangah Chin pyine ka hma kho si lai lo. Atu hi tahchunhnak ah India um i telecom timi vialte hi telecommunication hi mu zeicahdah Chin pyine ah kha a ka kho lai lo. Telecommunication um lo ahcun zei si penya siseh, chama siseh, finance siseh ka kho lai lo. Mu cu tahchunhnak ah atu hi zeicahdah India le Chinram, Mizoram le Chin pyine le ka kha factory um kho lo timi te kha ka a chawn ca. Atu hi pakhat thi a um i cun Ming Aung Hlaing nih bawh a thla lomi ram pakhat lawng um. Amah hi zei si ti cu Wapi lo hi si. Wapi hi zeicahdah Ming Aung Hlaing nih bawh a thlam lo ti hi Laimi na te na nih chim na na thinlung ah na ruah cu lai ti ka zumh. A pakhana ah cu Wapi nih a hmami cu Talu poisa a hma. Mu Myanmar chat timi mi Aung Hlaing poisa hma ti lo. Independence si ca, financial independence si ca. Number one. Number two ah cun zeimah ti ah cu Talu China electricity hma. Number three ah cu China Telecom hma. Ka chim duhmi cu Min Aung Hlaing nih Wapi kha bawmh a thlam ah cu mu Talu infrastructure kha bawmh a thlam timi kha si ko. Technically ah si ah cu mu. Amah ba tu kha zei cu zei cu zei ruang dah Chinpi cu Wapi ba tu si kho lai lo. Mu zei tuah dah zei ruang dah a si kho lai lo timi kha vizi kha a chuah cang. A fek cang. Mu amah kha a si kho na cu America ah hin 501c3 timi pakhat entity governance entity di ha ti kha ka hmu ca. A pahnihnak cu advocacy le lobby timi kha si. Amah kha 501c3 nih a nga ti lo. 501c4 a si ca. C4 le C2 a hal ngai a thong ngai mi si. Cucaah cu 501c4 caah kha pakha legal entity kha a herh ca. Amah cu lobby le advocacy si. Tahchunhnak ah atu hi Chinmi nih hi America ah tehkhar ka um. Amah kha policy kha zu i map pe kha a herh cang. Mu minu kha zu map pe kha a si kho ti lo. Political le zau kha Kawlram caah policy kha zu i map kha va pe kha a ho cang. Amah ba tu kha advocacy kha a ka kho lo ahcun Israel kha zo tuah. Ukraine kha zo tuah. Israel le Ukraine a neimi cu 501c4 kha nei cu. Political pact timi political action committee a nei dik. Political action committee a nei lomi cu Kawlram lawnglawng he ne a si ko. Mu ka chim duhmi cu atu hi Min Aung Hlaing cu puaisa a nei i a puaisa kha 3.5 million dollar hma in Washington a um in lobby firm kha puaisa pe i lobbying tuah cang cu. Tahchunhnak ah atu TPS ka va um. Tahchunhnak ah atu Yukaw ka va um. Tahchunhnak ah atu dak taina ka va um. Atu Trump cozah nih pehtlaih i kha a hum dah bia chih ti ahcun atu Min Aung Hlaing nih puaisa 1.3.5 million dollar pe i a hlami lobby firm nih kha bia chim cang. Zeiruang dah keimah nih cu kha ama thil kha tuah khomi si lu maw ti kha fimnak pakhat pa tu in Bawipa nih a rak pekmi timi kha a si. Cucu a pahnihnak a si. A pathumnak ah cu finance le business ti amah cu 501c3 si lo 501c4 si lo 501c6 timi si ca C6 si ca amah ka cu upadi puma si cu. Cucaah cu amah cu finance le business entity si. Kei keimah thilum ah a ummi cu amah batu khan atu hi China i Thailand ralrim ahcun a si khawh ahcun Karen le Karenni le Shan tawng vialte he cu Thailand puaisa hma selaw Thailand electricity hma selaw Thailand telecom hma khawh ahcun education siseh finance le ah siseh amah batu ki mu atu ka chim i mu health link ah siseh kha service delivery kha tuah khomi si um. India ralrim le vialte cu Zakhai siseh, Chin siseh, Sakai siseh, zica rezerwa dah India puisa le India Telecom le India electricity kha hma kho lai lo. Amah vialte kha petlai khawhnak caah cu America cozah nih America authority nih regulate a tuah khawhmi entity kha pathum kha a herhmi si timi kha mu ka va chim mi si i amah ka zaw kha sawhsawh si lo i ruah uk i tlachamnak kha nikua le nikha ka ngeih. Nazi lia cu 500 le nazi 500 hlei i ruah uk thlacamnak ka nei tikah khan mah vialte kha mu clarification kha ka thinlung ah a rak um ngaimi si. Cucaah cu ka tuahmi vialte hi kei ka hmumi cu ka zummi kha ka tuah. Ka tuahmi kha ka zumh. Mu amah batu kha Laitla siseh, Chipine siseh, Kawlram pupi siseh a kal ahcun dawhla zi ti hrim a ka kho ti lai lo ti kha ka hmumi si. Cucaah cu NUG a ka chuan a kha si i cucaah cu NUG a ka chuan a kha cu dawhla zili a ka chuan a timi a si lo. Heka initiative timi ama thil pathum 501c3 le governance lei siseh, atu ka chim lobby le advocacy 501c4 siseh, business le finance lei ah 501c6 siseh, ama a kha vaka khona caah khan ama ti kha tuahmi si ti kha ama sabi va chim ka duh ka lawm. Okay, siseh cuticun biahalnak chungah a hnu ah kan van lut ṭhan te lai le caan hi nan nei lo tuk le thaizing khua tlawng ding nan si fawn le a ran deuhnak cun kal u sih law Thang Thang pa sinah hin ka van hal ta lai i se Thang Thang pa caan na ka van pek le kai lawm. Se na rianṭuannak kha ka van hmuh tawn i nan khualtlawnnak te pawl zong i tu kha hika hin Dr. Sasa nih khan spokesperson ti khan introduce tuahnak zong kha kan van tuah i a ṭha ngaingai. Se hmailei ah a herh ning in ram le miphun ca rian nan ṭuannak ah hmailei zong ah kan i van tong ṭhan lengmang te lai tinak a si i atu cu atu kha Kawl holh in khan U Tanh tiin khan vei introduce ang kan van tuahmi si i tu khawn cun respect nakin vei saya U Tanh tiin kan van auh cang lai hi mu. Siseh la cu hlan i rian nan ṭuanṭinak ah nan khualtlawnnak ah siseh khi luci lu kong hi te ko seh law Kawl holh in kan van chim ah khan cun kha bantuk tonnak nan neihnak te pawl ah siseh nangmah pumpak in na va cawlcangh rih lo zong ah na hmuhtonmi te kha Doctor Sasa kong zong a si ah na hmuhton ning cun hi nan rianṭuannak cungah hin zeitluk in dah confident na neih i hlawhtlinnak hmailei ah kan hmu lai tiah na ruah timi te kha na hmuhtonmi kha Chin mipi sinah a ṭha bik na ti ningin sharing hrawmh dingin kan van sawm. Na aw na aw na ong rua lo okay. Okay. Si, a hmasa ah caan ṭha a kan petu Pathian cungah kaa lawm i kan theih bantukin tu thla cu December thla a si i Sweet December a si i Christmas nih a chuahpimi daihnak, hnangamnak nan zapi cungah Happy Sweet December timi kha vun chim ta ka duh i kei hi social media platform ah hin ka rak kai lonak a sau ngai cang. Hi tuzan caan ah ka voikhatnak bantuk zong a si caah tlawmpal te caan von lak ta in biachim ta ka duh ko. A ruahzia nan ka thiam nakhnga kan nawl hna i hmasabik ah nihin ni tiang dongcat loin ram le miphun caah rian a ṭuantu luatlatnak kan hmuhnak ding caah nunnak a pemi kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna le a kan thihtak cang ciami nunnak le atu ah a doh cuahmahmi Kawlram pumpuluk ah nunnak pemi kan ralkap vialte kan heru vialte a sang bik upatnak kan pek hna ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Nanmah nih Kawlram ah cawlcanghnak, dothlennak, dohnak, ralnak, luatnak nan i thim caah tuzan hi kei zong nan hmai ah ka rak chuah khawhnak hi a si ve ti ka hmuh. Cun Pu Al Bik Lian hi ṭha tein hawikom bantuk zong in kan umnak caan saupi i kan si khawh tawk te CCI ah Chin Community of Indiana, Indiana ah rianṭuan ti te zong kan si. Tuzan theng te ah hika hin political and religious voice a ngeitu in ti ko ning law Pu Al Bik Lian nih kei zong caan na van ka tenh ve na cungah kaa lawm ti zong kha von chim ta ka duh i cun pakhat te nawlnak zong ka van duhmi cu a ter te ah hin Rungtlang Au Thawng nih tuzan biachim ning hi nan rak ka sawm na tein kan khayi sin kan program kha London ah kal ding kan rak si tikah khan tu an caan bantuk hi ka rak si khawh lo caah kan rak cancel hna i nan theih bantukin ka nu dam lo caah khan kei zong hi DC lei ah ka kal kho ti lo i tu Indianapolis ka umnak zong kha a si caah khan zei kan ti lai hika ah religious and political voice lawngah van tel thengnak lawng si loin ti a kan theitu vialte zong nih theihthiamnak nih ngeih nak kha nawlnak kan van chim duhmi hna si. Cun cu lawng si loin tuan caan ah hin minung zeimawzat nih live in nan kan zoh i cun hi kan video hi a ron zoh te dingmi kan mipi hna nan um i tuzan caan ah tha kan pe a kan zohtu vialte nan cungah siseh kan video a ron zoh te tu ding mipi nan cungah siseh nan cungah kan i lawm ti zong kha chim ka duh i a A hnu bik ah zei ka va si asiloah rianṭuan pi ding le hawikom ṭha unau ah a ka sertu Dr. Sasa na cung zongah kaa lawm ti kha chim ka duhmi si. Dr. Sasa hi kan i theihnak hi CCI kan timi upa rianṭuannak in rak i theihnak hramthawk a si i a rau zong a rau ngai cang. Sihmanhsehlaw naihniam ngai kan i theihnak hi ralkap cozah ralkap nih ralkap ṭhalo hna nih uknak hramhram loin an laknak military coup thawk khan tlawmpal te kan i thei i kan i thei deuhdeuh a sining ka theih deuhdeuh tikah a hnu ahcun ka vision a ummi cu i kan khawngsawng kan leader Dr. Sasa hi Western ram kan timi American Europe London ah von ra kho seh law kan miphun caah kan aupiak seh law zeitluk in dah a ṭhat hnga ti saduhthahnak kan ngei i Bawipa nih a kan zaangfah i nikum ah London ah a rak phan. A tawinak chim ahcun cu London a phanh ah hin kan va kal i Thangthang nu he London ah kan va ton. Thlacamnak te kan va ngeih piak, a mui kan va khum kan ti la cu pastor kan auh i cun Cu ah ka hmuhmi cu Dr. Sasa i a hawikom pawl, Dr. Sasa i aa pehtlaihmi minung pawl kha ka va hmuh hna. Dr. Sasa ruangah ka hmuh khawhmi si. Le kei hi nan ka theih bantukin ka chim lengmang mi nan theih ko i kei hi political politic lei hi ka uarmi si lo. Ka duhmi zong si lo, ka thiammi zong si lo. Cun biaknak lei zong hi ka ti khawh ci si lo. Bawipa zaangfahnak in Baibal siang zong hi ṭha tein ka kai i kum li chung bak ka kai i ci ci ce ce tak in bi ṭheh bawi zong ngah ve mi ka si. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang pastor ni khat zong ka ṭuan lo ti tluk si. Ka sining te kai thei. Sihmanhsehlaw kan pastor pawl upatnak sang tak kan pek ko hna. Khakha keimah ka tuah khawh lomi a tuahmi zong kha Bawipa thim in kan upat hna. Sihmanhsehlaw batazi hi kei ka interest lo. Zeiruangah ka holh ka ka zong na tlinh lo, thlarau tlau tlai phun zong ka si tiah kai ruat lo caah khan kei ka kei i ka interest mi cu Chinmi hi zei ruangah dah kan sifah i hitin sifah in maw kan thih peng ko lai timi ka ruah tikah khin business lei khi entrepreneurship lei khi keimah i ka lam a si lo bu ah khan kai hnek i investing investment hmailei kan ram ṭhanchonak caah hin business lei tu khi kaa thimmi si i keimah nih ka tlinh lo hmanh ah ka fale cungah cun tling bak seh ka ti le ka fale zong hi an zapi tein business and finance subject ka lakter hna. Cucu keimah i ka ruahnak te si. Cu lakah ka ṭuan khawh bak lo i uar zong ka uar lo i ka nunnak zong na tlinh lo cu politic naingan zi nan timi si. Cucaah Dr. Sasa zong hi humanitarian a ṭuan lio ahcun ki interest bak. Nain politic a luh tikah cun hawikom tiang in i phiat bak ka duh ko. Kan i phiat bak ko. Sihmanhsehlaw ka ruah ṭhan tikah London kan um lio ah ka ruahmi cu hi pa hi keimah bantukin te American ah hin ka um bantuk khin asylum zong va si seh, refugee zong va si seh, or business zong va tuah seh law London ah hin hawikom ṭha tuk a ngeimi pa si. Siangpahrang tiang zong hawi a ngeimi pa si. Cu pa nih London ah um loin thih kha ai thim i kan ram ah a tlung i mauṭam lio a sifak pawl kha a bawmh hna i Lailenpi ah airport hna a tuah i Lailenpi airport a tuah lio hna hin Noah lawng ser bantukin mihrut party tuk in ai huah lai ti ka zumh. Sihmanhsehlaw Laimi nih a thluak kan phanh lo zongah kan zumh khawh lo zongah a zumhnak kha a dongh tiangin a kalpitu pa a si i Lailenpi zong airport a tuahtu pa a si. Lailenpi airport a tuah lio ahcun mihrut hi bantuk minung hi tiah kan ti nain Bawipa nih kha Lailenpi airport hmangin naingan khawngsawng Kawlrampi zapi theih dingin Bawipa nih a hmannak hi Lailenpi le airport a tuah ruangah si ti kha ka hmuh. Keimah hmuhnak si ka palh men lai. Keimah hmuhnak te lawng ka chimmi si. Tuan caan ah bia ka chim tikah hin keimah hmuhnak lawng si ti zong kha van chim ta ka duh. Cun ka chim bantukin keimah bantukin tantak i tim sehlaw kei hna hi doctor sasa a hmai i a ṭhu ngam ding zong ka si lo. A rum tuk lai medical doctor a si. Keimah hmanh zeihmanh ka si lo nain hika ka vun nung ve ko. Sihmanhsehlaw nunnak pek in ram le miphun caah a ti khawh chung a nunnak pek tiang a kalmi pa cu zeital dak in ka tuah piak khawh ti keimah le keimah challenge kai challenging kai tuahmi si. Cu tikah ka zumh, ka dirpi, ka ṭanh, ka kalpi i zapi hmuh ah tahchunhnak ah naite ah Australia hna ni 30 bak ka zumh. Nan ka theih bantukin keimah cu businessman a busy bak mi ka si. Maw Australia tangka nan piak lai kal ka kal bak lai lo. Nan ka theih mi ka si. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah Dr. Sa ka zulh ti ahcun hi pa hi a chimmi hi nitlak lei cozah nih an theih i a kan bawmh a si ahcun harnak kan tuarmi sal chungin harnak chungin luatnak kan hmuh ko lai ti ka zumh ruang ka zulhmi si. Nanmah nih nan zumh lo zongah nanmah nawl si, keimah ka zumhnak si. Cucaah cu ka zumhmi pa cu NUG a um zongah NUG a um lo zongah amah lawng um zongah a lungthin ka hmuhmi cu Dr. Sasa tluk in Lumiu Bata Mayui miphun thleidannak loin Kawlram mipi a dawtu cu kei cu ka thei hna lo. Daw Aung San Suu Kyi chang ahcun amah hi ka chiahmi si. Cucu a nunnak ka hmuh tikah ka zumh. Kan i kom na deuh i kan i komnak kha sau ngai cang i kan i kom deuh deuh ah hin ka tlaihchan na deuh i ka zumh na deuh i a caah hin ka dirpi deuh si. Sinain na qualify maw ka qualify lo. Dr. Zul ka qualify lo. Sihmanhsehlaw ram le miphun a dawtnak a lungthin aa biataknak thlacamnak Han sawng te nak ni 20 te hna thlacam khawh si lo. Kei cu ninga ka zulh ah hin ka celh ti lo. Ninga lawnglawng hi ka zulh khawh. Ka zulh ka zulh na timi cu ka zulh na timi cu thlacam maw? Thlacam kha aw. A fawinak chim ahcun ti Bawipa nih kan ngaithiam si law. Rawl ulh thlacam bak kha a ka sawm te kei cu ninga lawng ka zulh khawh cu. Anih cu ni 20 tiang a tuah le kha bak kha zong kha i biatak loin rawl te hna ulh khawh si lo cu. Kei zong ka chuah kaan hin atu tiang rawl kul bal lo cu. Dr. Sasa ruangah rawl ulh Kawl holh cun a ta ka theih hmanh kha a miat tuk cangmi si. Atu in rawl duh la cun a ngah lo ka ti ulaw sorry bak si ko ṭhan lai cu. Zeiruangah kan theih cang i kan khansa cang i kan teh cang ahcun a theipar kan theih cang ahcun khamh khawh kan si ti lo cu. Cu bantukin Dr. Sasa nih zeitluk in dah Chin miphun a dawt. Chin miphun lawng si loin Zakhain, Kawl, Tainta vialte Kawlram mi pumpuluk vawleipi a dawt ti ka fiang bak cu. Kha ka fiannak kha ka zumh ruangah ka dirpi mi pa a si. Cu ahcun nangmah keimah nanmah nih nan zumh lo zong si le kei cu ka zumh cang cu. Nan dirpi lo zong si kei ka dirpi. Cucu kei i tuzan caan i ka van tel khawhnak zong hi Dr. Sasa ka zulh i ka khalh i zeihmanh ka tuahpiak khawhmi um lo nain a pawngte ka umnak a tonmi a chimmi ruang a si. Pathian zaangfahnak in London in Europe in a tawinak chim ahcun American ah State Department siseh department tampi Senate Congress kan tonmi hi a tam taktak si. A chimmi hi amah ca pa chim bal lo kan ram ca chim. Australia zong kan kal. Ka video zoh mi nan hmuh dih ko lai. Mipi tonnak zong ah bia ka chim. Zei ruang ah dah Dr. Sa ka dirpi ti ka chim peng. Maw sihmanhsehlaw miphun a dawtnak, Pathian a tlaihchannak, a zumhnak hi dirpi tlak a si ko tiah ka ti ruangah keimah lei kap i ka qualify ruangah kai tlak ruangah si loin ram le miphun dawtnak lungthin a ngeihmi ruangah hin ram le miphun dawt dawt ve nak ding lungthin kan ngeihmi cu ai khatmi kan si ko ti kha ka si. Kawlram ah hin miphun pahnih lawng te cu ka thian i Min Aung Hlaing phuai le Pitu Lu Thuh phuai. Cucaah Dr. Sasa nih a kalpimi agenda hin kei cu ka zumh. Atu i a chimmi legal entity pathum zong hi ka zumh. Kei zong business a tuah vemi ka si caah zapi nih kan tuahmi cu non-profit 501c3 lawng te a si. 501c3 in profit hmuh khawh si lo. Kan hmuh zong a ṭia lo. 501c3 ral doh khawh si lo. Kan doh zong a ṭia lo. Cucaah American a phan cangmi le ramleng a phan cangmi nih hin cun a phan lomi hmanh nih thei lo an tuah i kan nih nih hin cun lai regulate a simi ni hmaan system hmaanmi strategy hmaanmi thek kho a hmaanmi in kan kal hi a herh cang ko tiah ka zumh ve caah atu a chimmi 501c3 Ka lungtlian tawk ah non profit si. Biaknak tampi le phungki ciong le ke non profit nan theih dih. Laimi le Kawlram mi le zapi kan tum cu non profit lawng te kan si le Indiana khin va kal law Secretary of State nan kawl si cun non profit 501c3 lawng te kan si ko ti kha cu nan hmuh mi si. Le 501c4 kan timi cu profit a si kho. Business cu profit a si i cucaah cun kan ram dothlennak ah hin non profit in kan tuah cun non profit kan ngah ve men lai ka ti. Profit bak i kan ṭhuat ahcun kan profit ve men lai ti zong ka zumh ve. Cucaah atu a chimmi pawl hi a zapi cun kan thei thlu lai lo nain a tlangpi cun a ruahmi ah hin ka pom khawh caah Dr. Sa ca hin ka ti khawh tawk te caan ka pek ve mi a si ti kha na ka halmi nak hin tlawmpal te ka pial sual rua ka ti mah te kha ka van chim ta duh kai lawm. Siseh, siseh, kan i lawm. Cuti si ahcun se Dr. Sasa sin le khan ka van pial tal nan caan zong um men lai lo. Le kei zong ruah lo pi minute nazi a cheu karlak te ai van duh bak ah kan van chawn i tuzan ah kan van tuah colh ko lai a van ti caah khan zei pipa question kha biatak tein ka van ruat manh ti lo i asana tein bia he zei kan ti lai fawi le bai ah kan i ruah kho tuk men lai lo caah khan a caan zong nan pek kho lai lo caah khan hika zawn te hi theih a herh pah rua ka van tinak zawn te cu van hal khawh kai zuam lai i cuka zawn te cu van leh khawh dingin khan nan caan kha tuzaan cu van ka pe la law ko law timi kha kan van nawl duh ṭhan hna. Hikan Dr. Sasa kha van hal ṭhan kan duhmi cu And pakhatnak clarify van tuah ka duhmi cu video chungah NUG lei in Win, a min kha Win, Winso ti sama kha Dr. Zawei Su AI si kha. Amah kha mah kha AI in tuahmi a si ko lo maw? Zapi zara cu AI le AI lo hi kan i fiang lo caah khan maw? Mah kha AI in tuahmi kha a taktak a ruatmi zong kan um ko i mah kha Tayawin tein kha kong te kha tawinak tein bang kan theihter ta law sum lo timi kha. Oh, ka lawm ngai. Amah kha cu AI i sikausi nih a tuahmi si. Sikausi nih propaganda AI hma i a limi a chimi si kha. Dr. Zoe Son nih kan chim le amah tu zong hi. Amah le keimah kha cu ka hawi le si i amah zong amah a do a tuah khawhmi vialte kha a tuah dihmi si. Keimah zong nih ka theih tawp i ka tuahmi si dollar zi hi. Cucaah cu atu i tahchunhnak ah UCLA timi University of Los Angeles a zoh kha amah a hawipa professor pa nih kha tu hi UCLA ah kha bia chim pah khi kan i sawm i si. Atu hi amah kha professor le PhD tuah le ma mi le master degree tuah le ma mi nun kha zakha le samrum le a hami a ra lo timi kha Dr. Zoe So nih atu ka ra chim lengmang mi si ko. Cucaah cu atu khi Ming Aung Hlaing le a tape vialte nih Russia le China intelligence le AI hma i khan amah ba tu kha fake video kha tampi a ra tuah chin chim lai. Amah zau kha kami mizapi nih kha na thei a hau. Amah video kha na zoh ahcu amu le a ti vialte kha a tuh si timi kha cu zakhat a zakhat na thei hau. Cucaah cu mah kha cu misinformation le disinformation ba tukin Sakasa nih a ra tuahmi a si caah khan mah vialte kha cu a tuh a si i pakam ah a si um lo. Amah kha si ko si le a chaphe si ko si le cheh vialte a si ti kha a hmasa bik va chim kum duh i atu cu zei si zong ah kha atu dawhla ka timi ah hin a heng ngaimi cu number one cu resource timi kha si i atu hi NUG a zong hi resource kha um ti lo mu taktak chim ngam cu kum ngam chungah khi dawhla hi tuah tikah kha donation kha va hel i donation ah kha a va pe tikah kha a va kal donation um lo tikah kha a va kir tha timi khi cu a si kho ti lo. Amah ti kha dawhla hi a kal ah cu kum zeizam cu a kal lai mu a sau lai. Cucaah cu a hmasa bik a he ngai ngai mi cu resource kha si. Resource mu khon a caah khan atu pathum thil pathum kha tuahmi si ti kha hmasa bik va chim ka duh. A pahnihnak ah cu NATO pa tu hin Kawlram pumpi ah dothlennak a tuahmi vialte hi kan i kan i unified unification tuah kha hau unity kha hau. Amah cu Myanmar Cooperation Treaty timi si MCT timi si. Amah ah cu te lila kha Kawlram ah ummi dothlennak a tuahmi vialte kha one joint chain of command ah kha um a herh. Zeicahdah ti ahcun tu hi tahchunhnak ah Chipi nih a ti seh law mu chain of command kha som thum um cu a si kho lo cu. Mu atu hi Ming Aung Hlaing nih a tei ne mi pakha mi cu Ming Aung Hlaing cu chain of command timi pakha lo tu ani. Tahchunhnak ah America ah commander in chief cu President Trump si cu. Zeicahdah commander in chief timi si timi cu ama command a mei a pemi kha US ralkap vialte nih kha a zum lai ti kha si ko. A du zong a du lo zong ah ama kha command structure kha si. Ama ba tu kha atu dothlennak hin a phuaisi pakha nih teinak hmu khawh timi si lo. AA zong pakha nih hmu lai lo. CNS, CNF, CBCC a hmu lai lo. Ka ti la kha kom in chain of command joint kha a herh cang. Ama ca cu short to the point chim ahcun Myanmar NATO pusa kha phuah si lai cu panin a si. A pathumnak ah cu teinak timi kha si victory si anai tai ye timi kha si. Zeiti hmanh ah si anai tai ye um lo ah cu phuah si po hrimhrim hi thlak khawh si lai lo. Zeiti hmanh ah Kawlram ah piatna hi phuah si pu piatna si ko. Kawlram ah umi phuasipu vialte na zum ah cu ana sisani nih a tuahmi ama miphun caah ti i a si lo. Zapi caah ti i phuasipu pakhat a um lo. A tuahmi vialte hi mu zei si ti ah cu ana si caah a tuahmi si. Tahchunhnak ah tu America ah hin electoral system na nei. America um in thei dih ca lai. Popular vote na tuah cu zai Yangon le Mandalay nih teina cu a hmu lengmang lai cu yukapo ah cu. Atu cu sikau si nih a tuahmi cu na sengai a khai hnu cu veto i a tuah cha cu. Zeiti hmanh a thlo kho si lo cu. Atu hi America hi electoral system ti hi um, um lo seh law California pine le New York pine kha ni kum tik i tamada hmu lai cu. A si kho lo cu. Mu atu cu taita timi cu zakhan ah 40 hrawng um cu. Kawl timi cu Bama taita cu 60 um cu. Amah kha phuasi poah kha amah nih majority a si tikah kha electoral system ba tu ki kha federal democratic constitution mu lo ahcun Laitla ti ma um lai lo, Chipin um lai lo, um kho lai lo. Zeiti hmanh ah si kho lo. Cucaah cu number one resource ya si kha si ko. Number two tapau su timi NATO ba tu kha phuasi si lai. Number two si anai tai kha si na du zo na du zo si nai tai kha ka si lai. Number le ah cun phuasi pu ate timi atu electoral system a neimi federal democratic phuasi pu kha tuah sim lai. Amah ah cu tuah dih hnu kha yu ko puah timi kha cu atu hi nai nga taka kan i pet lai. Kha a chim ca. Dr. Sasa cu Ming Aung Hlaing yu ko puah a tuahmi cu a tha lo atu a si e cu si e si si nan ti le ma khoi ka a si yu ko puah cu na tuah lai ti ca cu America cu an chim ca cu UK cu an chim ca cu cu phuasi pu a ti um lo cu yu ko puah tuah kho si lo ka chim si ka chim cu mo cu a palina si ko se law a pangana cu Kawlram hrim hi come together timi hi data chi data nge pi ne ti kha um ti lo la um ti lai lo state kha um ca lai Chin state Makoi state Sakai state kha si ca lai atu cu si ko si ni tuan mi cu data chi data nge ama pa tu kha pi ne ti kha si cu ama kha cu discrimination si ko ta chuna kha California pi ne cu anga pi mi si Indiana pi ne cu ma ma tu ki kha mu California pi ne le Indiana pi ne cu ama ta chuna ka America ah cun aa thlong ngai. Sihmanhsehlaw pi ne pakhat ah kha senator pahnih cu ani cu mu ama kha electoral system nih yukapu kha control tuah cu. Ama ti kha tuah lo ah cu a si kho. Cucaah cu ka chim duhmi cu Kawlram zong hi United States of Myanmar ti kha si cang. USM. Atu cu heka umi kan miphun vialte nih hi heka President Trump cozah nih a opi cu USA, USA, USA ti bantuk kha heka ka te la hi USM, USM, USM ti kha opi si ca lai. Ama hrimhrim kha thluachuah umi si. Cucaah cu kum thar cu ka ke tha lai i ama lu ah cu USM campaign kha tuah si ca lai. Amah nih kha Kawlram vialte hi New Myanmar ti a si ca lai i cu New Myanmar cu mu United States of Myanmar timi USM ti kha ka va si ca lai ti kha roadmap ah tu ka va chim duhmi a si i Dr. Zoe Suk on pet lai i cu amah nih zong nih chin lema amah nih zong atu ka ngaimi cu dothlenak a mi hmu kha si ko. Dothlennak i tlamtling khawh caan ah cu a ngai pemi cu na te resource ya si kha si. Na ban hne cu tapa su phuai si NATO kha si, NATO pusa kha si. Na ba to ah cu si nai tai timi kha mo teinak kha si lai i na ba lei ah cu na ba fo ah cu phuai si po ti yi sui ye le yu kau po phin phi kha si. Na ba nga ah cu Myanmar vialte hi Kawlram hrimhrim hi United States of Myanmar USM in DC lai ti kha si ko. A panga kha mu atu cu le to chau timi kha si ti lo hi le nga chau timi kha ama ba tu hi President Trump nih fight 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 ti ba tu kha fight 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 ti panga kha si cha lai. Ṭha tuk, ṭha tuk. United States of Myanmar na timi cu a luan ciami a luan ciami kum kum sarih lio hrawng ah ka rak ṭial balmi si i Kawlram hi hitin cun a si kho lo. Burma, Myanmar tin a si i United States tin hin min hi thlen hrimhrim a hau hmailei ah tiah statement ka rak ṭial balmi a si. Mah cucu atu ah na van chim i a kong ṭhen kan phawpiak khawh te lai ti zumhnak ka nei. Cun AI kong he cu Laimi nih biatak tein kan ralrin a hau timi kha atu atu Dr. Sasa nih a van tonmi pin in hin cun kha bantuk thil tete kha AI kha a thleidan zia kan van thiam deuh lai ti zumhnak ka nei. Uh, cuti si ahcun Laimi nih kan van detail deuh in kan van theih fiang ah a ṭha rua tiah ka ruahmi cu a pakhatnak ah question ka van fonh ko lai pathum in. A pakhatnak ah uh, NUG in na chuah tikah hin NUG minung hna nih na chuah ning ah vei an i lawm maw, ṭha tein khi an i, an i chawnh bia ko maw, an i cohlang maw timi mu. Pakhatnak. A pahnihnak ah atu kha uh, lobby le advocacy tuahnak dingah khan 501c4 kha hman a si na ti tikah uh, a dangdang pawl hi bantuk lobby a tuahmi pawl hi uh, 501c3 maw an hman faw le zeitluk in dah 4 le 3 hi ai kua chia timi kha a pahnihnak ah van siseh law a pathumnak ah zei ruangah dah NUG nih mah hi thil hi an tuah khawh lo timi te kha 501c4 sik pawl kha mu mah pawl kha zei ruangah dah anmah NUG platform in an tuah khawh lo timi te kha van kan fianh ta ding in mah te cu kan van sawm ta. Atu cu um, uh, than uh, utan zau kha a va chim ve lai i uh, Australia zau ka va kal i khoika va kal zau kha amah ba tui kha NUG le keimah le dila kha cu uh, understanding kha tampi um ko. Atu ka chuahmi zau kha ama NUG lei ah ka pu le ka pa le simi uh, du tamada du tamada yayi tamada siseh mu atu uh, siseh um, CRPH lei ah ukatha pa siseh kan i to kan i chim di cang i si. Ama nih cu zei si khi advisor batui kha zau kha um ri kha adumi si si ma selo ki mani zei si kha NUG i chuak lawlaw lua kha cu i debate um lo kha cu atu ba tu kha initiative kha tuah kho si lai lo. Zeicahdah tiah cu America cu za hmai ka cu NUG cu foreign entity pakha pa tu ka si cang. Mu ama kha theithiam a hau upde le ah kha mu. Cucaah cu atu cu lola to phoi si ka ti lai cu mu i debate ba tu i kha si caah khan ka tua khomi kha a um ca ka tua khomi thil kha NUG ah ka um lo ka um lo ah ka tuah kho lomi kha atu ka um lo ah hi ka tuah kho ca timi kha si. Tahchun ah ka atu hi NUG nih tayawi ba account a phui kho lai lo ama ka hi America ah hi. Tahchun ah ka CNA CNF siseh AA siseh tahchun ah ka dohla zi phuah siseh law amah amin nih kha heka hi tayawi ba account a phuah si kho lai lo. Omana upade nih kha ka ta atam tu. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi cu zei si kha lama ci ba tu kha na theithiam hau cu mu. Atu pakhan ah 501c3 cu governance lei ah capacity building caah kha tuah si. Tahchunhnak ah atu hi Columbia Tech atu nih kan i pet lai. New York ah um i Pamau khan nih kan pet lai ca i ama kha Australia ka va kal tikah utan zong aa tel. Ama kha Melbourne te ka to bak kan i to professor nih a rak kan i to i amah nih a chimmi cun kha Dr. Sasa atu hi South Sudan le Afghanistan le Papua New Guinea ram ah khin local governance timi uma chipi ne ah siseh mita lei ah local governance siseh Matupi lei local governance siseh Palewa local governance siseh Thatlang le Hakha le Tidim Falam a dihlak kha mu local governance a herhmi cu Local governance um lo cu accountability timi le Transparency timi kha um lo ah cu zei international le cozah nih hmanh a bawm kho lai lo cu. Khoi kha dah tawa kha hmu tawa yu hmu ti kha um lo cu. A hum na tawa kha lai. A hum dah tawa yu lai ti um lo cu. Atu ta chuna ka tawa kha tawa yu hmu um lo ah cu a hom ma nih pet lai kho lai lo. Cucaah cu amah batu kha va tuah khona caah khan atu batu capacity timi kha Australia a um i Melbourne tekatu nih kha Papua New Guinea ram chung le South Sudan le Afghanistan cozah dik khona caah kha capacity building kha va tuahmi si. Amah batu kha Columbia tekatu kha si. New York ah umi kha. Kini to in atu cu amah nih pehtlai i kha kha namah nih na DP mi IPFD timi Institute of Peace and Federal Democracy le IPFD atu chu si i amah le Columbia te katu hi concrete plan mu ko set no amah nih pamau kha chuni kha ra thua lai i amah kha action plan ra chua lai. Amah kha budget ra chua lai i amah kha amah tu ka chim atu in mu detail proposal kha ra chua lai i amah cu amah tu ka chim atu i khan mu NUG lei ah um lo ah cu amah ba tu NUG cu tayu be akau kha a phuk kho lo tikah kha atu cu IPF ni cu tayu amah ba tu i capacity building tuah khona caah kha bet akau zo kha a ra phuak kho mi si ca. Cucaah cu ka chim duhmi cu zei si zong ah hin atu via mah vialte ka a heng ngaimi si. Atu zong hi ka hi ka hawipa Rom siseh Rom hi zei si zong amah hi eka law firm zong a si a theimi si i amah nih hi chairman ba tu i IPF ding ah a tuah tikah kha atu CYO lei ah ka ka president a hluit ra simi Van Lan Lian zong kha atu cu secretary in a DP in amah nih kha paperwork le zei vialte kha a thei tikah kha a va tuah dih caah kha keimah zong nih kha atu cu thil kha a ka khawl le ma cang ti kha Bawipa thawng in a ra si kho cang mi a si. Cucaah cu ka si duhmi cu NUG ah lei ah a tuah a tuah khomi lo thil kha atu kha cu tuah khomi a si caah ka ti kha number one ah va chim ka duh in amah ah cu NUG ca zong hi amah hi tampi complementary an nei lai. Revolution organization cam hrihri vialte nih hi a bik in local governance a simi luanhmeo ne mi ca hi cu amah hi thil sawsawh si lai lo amah hi thluachuak a umi RC lai IPFD ti hi ka zum i si. Cu a pahnihnak ahcun atu batukin NUG ah ka um lo ah siseh NUG ah atu ka chuak ka siseh thil kha a dami cu um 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 lei lo atu cu thil kha lolo lalai ka tuah kho ca lai timi kha si ko. NUG le kha cu nai ngai zi le ka tamtu le kha Tahchunhnak ah initiative pakhat kong kha kum kha zong chim a he ca cu mu. Ka va ti zong ah kha majority i cabinet nih approve zong a he ca. Atu ah cu amah ti kha um ti lo lai cu ca khan freedom kha cu um ca ti kha va chim ka duh i cu ka hui vialte zong ka ka lawm ngaingai NUG le ah um i ka hui vialte nih hi mu ka lawm ngaingai i amah nih zong hin keimah caah cu thazaang an pe ngai mi si keimah caah lesson tampi ka nei. Mu NUG ah kum nga daima rai ka tuan ah lio ah khan atu i cu tampi ka ngei experience ka keimah caah cu the best teacher si ko. The best teacher si ko. Cucaah cu zeihma ka thinlung ma hin NUG le ah ka tua ka hui le vialte ne ka hui si ko. Zeihma ama cu ma ka thinlung chana pakhat ma um lo. Zeihma na keimah nih hi NUG cu ah NUG caah thawchuah zong ka sin chinchin ai te ka zum. Mu dawhlai a phuah si vialte caah amah tuahmi vialte hi thluachuah a si hrimhrim lai ti zakhat a zakhat ka zum i si. A pahnihnak ah cu atu advocacy le lobby lei ah siseh law 5 ORC 4 le 5 ORC 3 timi na aa thleknak pakhat mi cu 5 ORC 3 cu tahchunhnak ah tax deductible ti kha si. Mu puisa kha C3 ah khan na pe ah cu tax kha a rak i tha lai a rak i khomi si 25% si selaw UK ah cu 28% si lai mu ama kha a dik ah si sihmanhsehlaw 5 or C3 ah cu political lei ah kha aa tek kho lo ti kha si ko no cucaah cu 5 or C4 ah cu amah ba tu advocacy le lobby kha amah ah a rami vialte kha cu tu ka chim ba tu i kha tax deductible a si ti lo pemi kha cu pemi si ko tahchunhnak ah tu Israel cu puisa nei mu Jew cu puisa nei i 5 or C4 political impact nei ama aka tahchunhnak ah naingaji lei ah hlawt amah ar kalai mi kha ka ar to ar ara cha Inn ah va ra i kha atu hi nama kha tahchun ka Indiana lei i mu hluataw hluataw na te lai ti ahcun ka ra lai na inn ah ka ra lai i political as committee mi ka ra lai kha atu cu nama hi ku sele na na chum ca i sihmanhsehlaw Israel le caah na dipik policy ca na dipik ah cu puisa cu maza ka pe si lai ti kha si ko. Ama kha ama ba tui kha Kawlram caah ti i mu political action committee nih kha Kawlram caah America policy kha na dipi ahcun kan bawm lai ti kha si ko. Elon Musk kha tuah ko. Elon Musk tu President Trump riko pualu a tuahmi kha political action committee a tuahmi si ko cu mu. Ama ti kha lobby le advocacy kha ka kho si ti kha ka chim mi si. Cucaah cu heka umi Chinmi ni vialte zau hin policy kha zo i map pe kha si ca lai. Mu mi nu va zo ti kha kha policy Kawlram caah ti in puaisa kha si zau ah zeizah si zau ah mi nu si zau ah vote si zau ah kha policy caah kha advocate tuah i va tuah kha si ti kha va chim ka duh in amah cu heka lobby firm tampi um lobby firm zong kha puaisa pe in keimah lei ka tuah tuah kho duhmi tahchunhnak ah atu cu Burma e update kha um ca Burma et ah cun non lethal assistance timi kha na pe lai timi kha si um ko. Sihmanhsehlaw non lethal assistance timi cu lenet si ti lo ah kha non lethal timi kha lethal timi si khona caah cu advocacy le lobby kha va tuah hrim ca cu. Amah cu upadi kha thla si lai cu. Non timi kha a phiu ah cu lethal kha si ca lai cu. Ukraine kha nan thum cu Ukraine nih a hmasa bik a neimi cu non lethal assistance kha hmu ko. Sihmanhsehlaw non lethal assistant le assistant lethal assistant a si khawhnak caah ka cu amah ba tu lobby le advocacy tuah hrimhrim kha a he ca timi kha va chim ka duh. Cu a pathumnak cu business le kha si in business le a ti tikah atu ka chim i finance siseh India puaisa kha chip in hma khawhnak ca siseh India electricity le India telecom kha hma khawhnak ca si ah cu hika he business profitable entity kha um hrimhrim ha cu. Tahchunhnak ah America ah business entity le India ah business entity kha bia chim he cang. Mu tahchunhnak ah America ah business entity finance entity le Thailand ah finance entity le business le bia chim ha cang. Heka cu America cozah nih regulate tuah lai i India le Thailand ah cu India cozah le Thailand cozah nih regulate tuah lai i amah ah kha ko agreement um lai i amah ah kha atu ka chim i mu contract um lai i tua kho kha si sa ti kha mi si. Cucaah cu mah vialte cu a kau tu i ni ni hrawh a hau lai. Sihmanhsehlaw so to the point ka chim ah cu amah ti kha va kha kona caah kha si ti kha va chim ka duh i amah ti kha thil kha va ka na caah kha zei si ah hin NUG ah ka hawi le vialte cu zeihmah keimah thil um ah hi amah cu mah lutlinnak zei a um lo maw ka dong ngai mi si i ka ka lawm ngai mi si i kum nga chung ah a tui cu ka nei mi kha keimah ca cu a sulu ngai ngai mi si amah tui cu ka nei lua cu atu ka tuah mi vialte ka tuah kho lai lo cucaah cu atu cu zeimah thil kha a ka khawl zei thim a ka khawl lo mi si piatana kha zeimah si keimah cu atu hi piatana kau kha ka chim ti lai lo piatana phisina kau lo kha chim he ca piatana cu a theitu cha cu Kawlram cu piatana vialte cu America cu a theitu CIA nei thauhlazi a ngei mi online cu mi suapa a si ti cu a theitu cha cu sihmanhsehlaw a thei lomi pakhat cu atu hi tahchunhnak ah kha America cu a pet lai i Ukraine le na bawm a tha ngai Kawlram cu na bawm ah cu Kawlram cu America caah zeimah a tuah kho lai timi kha a cheng a chep ka neimi si. Kawlram nih hi America caah zeicahdah Kawlram a het timi kha si. Atu India ta mu dia mu India rali kha si ko. Ama kha Indo Pacific timi umi China nih a ra ca tu hi. China nih mu khumi province a ra i atu Changphiu a ra ca mu Koko cu a ra ca. Malacca Strait timi tibaw vialte Indo Pacific ah a kami vialte kha China nih a tlaih nga cu America nih a tli kho ti lai lo. Cucaah cu China gateway cu Zekhai ne kha si ko. Atu a lumi lam hi mu. Amah ti kha check and balance a tuah lo ahcun America a sulai ti khin a wan si ko. Cucaah cu America Kawlram cu America caah a pawimawmi si ti kha pakhat a si. A pahnihnak ahcun Red Earth timi a si. Red Earth timi cu Mesia tatu kha si in atu hi America umi electric car siseh, atu Utah nih a neimi cyber truck siseh, Red earth um lo ahcun battery o tuah kho si lo. Electric car tuah kho si lo. Red earth um lo ahcun washing machine hmanh tuah kho si lo. Cu red earth um lo ahcun atu dothlennak vialte defense weapon hrimhrim hi red earth um lo tuah kho si ti lo. Cucaah cun na hmuh tikah kha Kawlram ah hi red earth timi hi zakhat ah 50 hi cu Kawlram ah um ti sa tu hi. Talu lei a va lam lengmang mi hi zakhat ah 90 hi cu Myanmar ram ah a rami si. Cucaah cu Talu nih hi vawlei vialte red earth kha a pek tikah zakhat ah 90 kha Talu nih a pekmi si. Kan chim duhmi cu vawlei chungah ummi red earth vialte ah zakhat ah 50 cu Kawlram ah a rami si. Cucaah cu America kha a du zong ah a du lo zong ah Kawlram kha a herh timi kha a si. A pahnihnak cu. A pathumnak cu atu caphia lo nga timi scam center kha a si. Atu kum thum kum thum kum kha chung hi America citizen chungah scam a tuahmi atu Sui Ko Ko timi Thai Myanmar ne sa umi scam center lei ah hi kum kha ke 3.5 billion dollar mu a limit cu zo tuah. Obama tu ka cu ku hram ah cu 40 billion dollar hrawng cu a lim lai cu. Za cu cucu a pahnih a pathum ah siseh law cu a palina cu drugs problem si muisewa problem hi America muisewa vialte chan cu Kawlram ah a rami si ti kha thei dih cang. Sihmanhsehlaw Democratic cozah a um lo ahcun federal cozah um lo ahcun amah vialte kha zeiti hmanh ah America nih a tlai kho lai lo. Cucaah ka chim duhmi cu a pangan ah cu geopolitics ah si. Cu politics ah cu Talu le India kha a um. Kawlram khi Talu le India lakah um i si. Amah kha Kawlram cu stabilizer force a si lo ahcun zeiti hmanh ah a si kho lai lo. Cucaah cu ka chim duhmi cu Kawlram hi cu atu hi company pakhat hmanh nih um a luh a um rih lomi ram a si. Ka chim duhmi cu Elon Musk a lum rih lo. Mark Zuckerberg a lum rih lo. Vawlei ah company nga bi vialte nih hi pakhat mah Kawlram ah sipuai a tuah rih lo. Cucaah cu Kawlram hi dothlennak hi a va tik ahcun America ah company vialte nih Kawlram ah hi a ra lai i investment a ra tuah lai timi kha amah nih a thei ko. Mu a thei ko. Amah kha future nga pe mi atu hi na hmuh ah cu Talu cu super power si lai pakhat mu. India zong hi super power si lai. Population kha zu tuah. Mah vialte kha na hmuh tikah cu Kawlram hi a chehchah a cang ngaimi ram pakhat si tikah khan mah vialte kha America ca nih hin Myanmar ram hi a heh ngaingaimi si timi kha tu hi President Trump cozah nih pehtlai i ka chim lengmang mi ti kha State Department kan i tong. Atu a cheng ah cu ka chim i si. Tu ta chun ah ka hnu bik ah cu Kawlram ah hin Christian timi atu Chin K3 timi hi Chin Kachin Karen Karen i cu mu Christian lei ah kha zumnak a si tikah khan America lei ah zumna le ama K3C ah zumnak kha a kham i si caah kha persecution a ngah mi kan i tuahmi zong hi 1962 Ne Win ai atu thlai kan i tuahmi si caah khan malu ah zong kha petlai i tuah khawh simi timi zong kha na hmuhmi cu President Trump nih kha Nigeria kha mu atu cu dak taina tuah i a si cang. Amah ba tu kha atu Christian siseh minority religious simi Rohingya le siseh Kawlram ah ralkap nih a tuahmi vialte kha Nigeria ram ah a tuah ba tu kha mu country of particular concern tuah selaw religious freedom act ah kha authorize tuah selaw amah kha implementation tuah selaw ti zong kha ka pet lai ka chim i si. Ka chim duhmi cu mah vialte kha a Kawlram cu a haksa ngaingai na ra bawm lai mah ti ka si ti lo tu cu bia chim hrimhrim kha Kawlram hi America caah a hemi ram a si. Na du zong ah na du lu zong ah cucaah cu Kawlram le America ram cu USA USM le nitlak lei ah USA um lai. Nichin lei ah USM a um lai. Amah pahnih cu pehtlai i a tuah khawh ahcun the East USM United States of Myanmar West cu United States of America um lai i amah ti kha pehtlai i thika a kal khawh ahcun ti kha ka chitim kha kha ka a tlim ngaingai. Okay, thank you. Se atu i nan rianṭuannak kong te he hin vei kan van hal ṭhan ko la le a donghnak question van si seh law pathum pathum a rannak in ka van kemh la le a tawinak te thun van kan let leh khawh van ka zuam te ko la cu kho a donghnak le a thangthang pa vei oh hika hin kan spokesperson zong ka van hal te la le a pakhatnak te ah a donghnak ah van hal kan duhmi cu atu i Institute Peace and Federal Democracy timi hi IPFD timi hi mah hi zeitluk in dah Myanmar ram ah khin influence tuah khawh nan i timh lai pakhat cun hi te hi a phoih a si hi kanmah Chin community lawng nih maw nan ṭuan lai Kawl Kawlmi teh an i tel ve lai maw timi te kha mah te kha a pakhatnak van siseh a pahnihnak ah kan Chinmi chungin advocacy a tuahmi kha an um len ko natein Donald Trump nih atu bantuk in TPS te pawl hna zong kha a van thanhmi kan theih. Cun atu nai na van chimmi ah khan Min Aung Hlaing nih 3 million in advocacy a tuah tikah cun atu bantuk in thil a cangmi a si. Ti si tikah hin mani hi maw vei a rak biapi ko Donald Trump cu democracy rampi a si cu mu American cu mah kha a si i mani hi maw a rak biapi ngamsam ko kan thawngpang kan sining hi a thei lo tuk bia maw a si timi te kha atu i nan van rianṭuan ding kar hlan dingmi kong he pehpar in mah te kha van hal kan van duh i a pathumnak ah hin a lenglei in Pu Ceu Hnin nih a ka van halmi sile question halmi tam ngai na te khan kan bia sau pah cang ca khan pakhat te kan hal lai na chim balmi a si maw si lo ti zong ka thei lo i ka han a van hal caah khan zei ruangah dah Dr. Sasa cu vai kan i bochan mi si upatnak kan pek ti khan a van ti hmasat i ṭialmi kha cover ka van tuah a si ah khan cun zei ruangah dah Hakha khuapi te pawl ah airport te pawl rak tuah loin Lailenpi thengmeng te ah hin a tuahnak a si timi te hi a reason mah cu an kan chim kho hnga maw a ti i a luan ciami thil a si ko na tein na chim balmi zong kha ka thei lo i mah ruangah cun cute cu ka van char pah cu pathum te cu question van si seh law donghnak ah. Okay, ka lawm. A pakhat ah cu tu IPFD kau kha si i IPFD cu peace building le capacity building kha si ko. Capacity building ti tikah kha atu ka chim i local governance kha luan ne mei a kau ye kha si ko. Liberated area kha strengthen tuah lo cu zeihmah si kho lai lo. Atu hi tahchunhnak ah Chin ne ahcun Min Aung Hlaing ralkap um lonak ram a tam tu cang. Mu 80% hrawng cu Min Aung Hlaing um ti lo. Ralkap zong um ti an nei ti lo. Amah kha ka chim duhmi cu capacity kha um lo ahcun Min Aung Hlaing a ummi khua le ram le atu mizapi nih dawhla ziah phuah sin i a ummi ra le khua kha a thlong a hau. Atu hi nai nga taka ah khan amah mi a thlongmi kha na piak kho lo ahcun what is different? Min Aung Hlaing a ummi ram le nama mi zapi na ummi ra cu a thlaunak si ma uk ti kha tete na piah hau ca cu. Amah kha a he ngai ngai mi si. Cucaah cu IPFD le a tuah laimi cu local governance hmang i thawnginn kha liberated area a kau i kha si ko. Peace through strength timi President Trump nih chim kha si ko. Threat um lo ahcu capacity um lo ahcu zeihmanh an ko lai lo. Amah kha peace building zong kha he atu hi tahchunhnak ah peace building timi hi va chim i cu a har ngaimi si. Atu hi Laimi siseh, atu hi keimah siseh, keimah doctor ka si. Mu, thika cu pastor zong si ko lai, thika cu si ko lai. Sihmanhsehlaw international expert, peace le expert um lo. Mu, constitution le expert um lo. Cucaah cu international expert hrimhrim kha a heng ngaimi si cu. Cucaah cu Columbia te ka tu le atu ka chim i Melbourne te ka tu le Oxford te ka tu le kan i chim i si. Amah ah kha human resource tampi a ngei. Tahchunhnak ah Columbia te ka tu New York ah. Mu conflict resolution department a ngei. Atu Laitlang ah cu conflict resolution department pakhat a um lo. Amah kha thiam hau cu. Mu expert timi hi a hai ngaimi si cu. Expert um lo i cu right to kho si lo. Keimah expert ka si lo. Doctor ka si ko cu. Malaria ko cu pet lai va chim tuah ka chim lai cu. Sihmanhsehlaw conflict resolution caah va chim tuah ka thei ti lo cu. Amah kha si ko. Cucaah cu a cozah timi zong hi Kawlram ah cu ralkap cozah vialte kha si caah kha cozah timi kha voi kham ah tuah bal mi zong si lo. Hmai hmun mi zong si lo cu. Keimah nih keimah nih voi kham ah khan um bal lo cu. Cucaah cu amah zau kha thil sawhsawh si ti lo i professional tuah hau cu. Amah ba tu international law, Geneva Convention, နိုင်ငံတကာဥပဒေလူအခွင့်အရေးလေအတူ service delivery တမျိုးcu a heng ngai mi cu finance system တမျိုးcu finance na cholo ti tuang lai an tuah kho lai lo cu capacity ha cu cu caah cu IPF ti tuah lai mi cu capacity building le peace building peace building ko ah cu atu hi tachunak ah community dialogue a heng ngai mi si tachunak ah atu hi Mara community le Lautu community hi voi kha ma an i tong ngai lo. Tahchunhnak ah Hakha community le Falam community to hau ca. Bia chim ha ca. Tahchunhnak ah Hakha ah Hakha chung ah siseh law khua kha le one area le one area kha bia chim hau ca. Zophei community le tahchunhnak ah Lautu community bia chim he ca. Mah vialte kha workshop batu kha he ca cu om na tuah lai. Amah nih automatic a ram lai lo cu. Amah nih kha mifim a he cu, amah kha international expert he cu, a hum dah a ra lai. Lam na tuah lo ahcu zeitin a ka kho lai? Motor la um lo cu motor a ra kho lai lo cu. Mu amah kha fiam a hau. Ka chi duhmi cu mu a tam tu i sihmanhsehlaw IPF nih cu amah le a kha focus a tuah lai. Mu cozah timi zong cu kha amah ba tu kha ka si lai. Workshop tampi a he, training tampi a he, capacity building tampi a he, community dialogue tampi a he lai. Cucaah cu community dialogue kha a hmasa bik tuah si lai i workshop tampi a he lai. Amah zong kha professional i tuah a he lai. Doctor pa nih mah kha tuah kho lai lo. Doctor cu doctor cu ngephei ka ko thei ko. Ma ze kha thei lo. Pastor nih zong cu pastor kau kha thei lai i sihmanhsehlaw he ka kha ka thei ti lo. Nai ngai le kha cu a thu ngai mi si. Cucaah cu keimah nih kha international expert kha um khona caah cu tu IPF di ka he mi si. IPF di um lo ah cu tajui i regulate tuah kho lo ah ka cu atu Colombia te ka tu le collaborate tuah kho si lo cu. Ta chuna ka atu hin mu bia inn pakha church pakha nih Colombia te ka tu le ma thu kho lai lo cu ama cu church si cu. Mu sihmanhsehlaw institution si tikah kha collaboration kha mah ka tuah kho si ti kha so the point chim ka duh. A pahnihnak ahcun atu na chimmi leisei kau cu siselaw leisei cu atu ka chim atu keimah hi ka chuan in mah ka thei lomi ka si. Thintlah timi hi Lailenpi ah Hakha na ra hi ni ni sarih a herh. Ke na ra lai. Lailenpi nih Palewa kha ni nga a ro cu. Matupi cu ni li ke na ka hau cu. Cucaah cu keimah nih demonstrate ka tuah duhmi cu thil hi a si khomi si ti kan hmuhmi ka tuah demonstrate ka tuah ka tuah ka tuah duhmi si. Keimah ka zumhmi cu thil hi a si kho lo timi lawlaw hi piatana lawlaw kha complain tuah le mah complain tuah le mah complain tuah a si kho lo. Kei cu positive mindset a neimi ka si. Lailepi ah na nih a si kho lai cu zeicahdah Hakha cu si kho lai lo? Si kho challenge pakhat si cu. Lailepi ah si kho cu Matupi ah si kho lai cu. Matupi ah si kho cu Meta si kho lai, Palewa si kho lai, Hakha si kho lai, Thantlang si kho lai. Amah ba tu leisei ka cu mu ka chim lai. Sipine ah myo ne kip ah um khomi si ko lai. Kei ka zumi cu. A si khawh timi kha na zum a hau. Cucaah cu a ha ngaingai mi kha tuah i heka Lailipi hma nih a si khomi cu kei ka zummi cu Lailipi batuk i a uami remote vialte kha a si kho lai timi kha si ko. Nai ngai le pakhat ma te lo. Kei ka zummi cu ram le miphu ca lo kha si cu. Zeicahdah Hakha na tuah lo timi vialte kha cu nai ngai le ka mi khua si ko. Nai ngai le na si ahcu mah kha politically correct cu si ko. Sihmanhsehlaw keimah cu political correct i thik ka tuah lo. Keimah ka tuahmi cu zei kha a si khawh? A si khawh ah cu Lailepi ah a si khawh ah cu mi zapi nih a hmu lai i amah hi cu hope of the nation a si lai. Hope of the village a si lai lo. A hmasa bik cu village ah si khawh lai cu amah vialte cu tu hi si ko si ana te lu ahcun Kawlram ah tu ah hi amah amah batuki Valong ground hi cu zakha hra tuah ka keimah cu thla ka cam i si. Taktak ah cu mu zakha hra tuah ka cam i si. Zada tu connectivity ka he ca. Ta chuna ka tu ke Naypyidaw committee va tuah cu. Chi pine nih Naypyidaw va ka ni thum ram cu. Motor chungah zeihmah tuah lo ni thum chung i va um kha piatna si. Mu cucaah cu kei ka zummi cu zei si zong ah hin Kachin pine si seh, Karen pine si seh, Chin pine si seh, Zakhai pine si seh, mu Kawlram ah umi pine le tai vialte nih hin Nazi pakha pahnih chuam hi Yangon kha a phak kho si lai. Tahchunhnak ah President Trump nih Kawlram a ra lai, Yangon a ra lai ti ahcun a ra lo ah khan Nazi pahnih chung kha leader vialte kha a phak kho si lai. Connectivity um lo cu peace process a ka kho lai lo. Zeihmah ka kho lai lo. Sihmanhsehlaw tu cu Min Aung Hlaing nih aana tei ca lo ah khan le le green le connectivity visit kha cu tu cu kotini kho si lo. Cu an hnu bik ah ka chim duhmi cu atu question he mi vialte kha amah te he ka va chim lai i zei ah hi thil vialte zumna timi hi a herh ngaimi a si. Na zum lo cu zeihmah si kho lai lo. Atu zi na zum mi hi thaizia thil ummi si lai. Atu hi na zum mi pakha ma ula thaizia pakha ma a ra lai lo. Cucaah cu pakha na ka zum mi cu atu hi legal entity le atu advocacy na tuahmi vialte ka chim cu advocacy timi zong hi a phuphum um i atu ka chim duhmi cu zei si zong ah hin Israel nih hi advocacy lobby a tuahnak hi a tuah lo ahcu amah ba tu Israel hi zeitin hmanh a kak kho lai lo. Israel nih zeitin mah advocacy a tuah timi kha ahohmah nih na ra cawzah a hei lai mu. Thil kha focus a hei lai. Ukraine nih zong hi advocacy lobby a tuah lo ahcu amah ti hi America nih a bawmh kho lai lo. Tahchunhnak ah nizan kha Ukrainian delegation a rami nih kan i tong kan i hmuh. Zeitluk dah thil a tuah timi ka hmu cu. Mu zeitin dah Ukraine delegation nih thil a tuah nizan ah kan Victoria Park timi Indiana 5th district ah hluat amah nih kan i tawh cu. Mu kan i taw i anmah kha Indiana hluat amah si sihmanhsehlaw amah kha Ukraine nu si. Victoria Park si cu. Amah nih ra chimmi cu kha TPS ko ah hin ti. Amah hi cu Kawlram ca lawnglawng i tuah si ti lo in amah hi cu Venezuela zong si vawlei ram pupi ca si kun ai sihmanhsehlaw statement pakhat a chuahmi cu atu Kawlram ah free and fair ရွေးကောက်ပွဲ a si lai timi batukin pi the lei ah a ra chuahmi kha piatana i ka hmumi si. Amah kha ka va chim ahcun amah nih va chim cu kha a si ahcun amah hi letter of inquiry timi kha a um khawh si ti si. A va chitumi cu Fed kha khoika dah information kha lam i amah batu statement a rak chuah ti kha si ca. Ka chim duhmi cu advocacy le lobby timi hi thil kha Bible ah ummi cu Jesuh nih Peter a chimmi kha tiva ah kha va ka law ti mu the depth of water kha va ka law ti mu e ka kha va um te si lo the depth kha ka ha ca. A thu timi kha. Amah ti kha si ca cu amah ti kha ti lo i he ka kha cu si kho ti lo. Cucaah cu Ukraine hi zeitima zeitima advocacy lobby a tuah ve. Israel zong hi zeitima advocacy lobby a tuah ve ti vial zau kha va caw a hau lai. Cucaah cu ka va chim duhmi cu amah vialte hi Bawipa bochan i Pathian thawng i lawlaw thi tuah si lai. Mu thi vialte tu ka chim duhmi cu Laimi zong hi Chinmi zong hi zaangfahnak tein Bawipa bochan usih law kei cu ka zumh. Atu hi Chinmi ni vialte hi ning nga chung ah thlacham usih law thi a nga mi cu a tlung hrim lai. Mu atu hi kei cu ni kual le ni kha chung ah kha ro thlacha ka tuah i ka lawm ngai. Mi da cam si lo keimah cam ri kha ma ka he mi si. Amah ba tu i focus va tuah lo kha cu zeihmah thlarau le dam na he taksa le dam na he mu cu atu thilum lei ah damna timi zong a he cu amah pathum kha a hem i si. Cucaah cu ral le mi phu caah thi tuah timi sawsawh si lo cu. Cucaah cu uta ka chim si kha thathapa amah ba tu ral le mi phu caah thim tuah cu ni nga chung hri cu ro thlacham he lai hi komi me si lai hi serious ba tu thi se hi amah hi sawsawh si lo cu amah hi tei si timi do or die timi si cu. Cucaah cu atu ka zummi cu advocacy tuah zong ah governance va tuah zong ah zei va tuah zong ah peace va tuah zong ah commitment um lo i thi tuah zeihmah si kho ti lo. Serious ngaingai i thi tuah si lai. Jesuh hmanh nih hi vawlei a ra i maw a rak kami vialte hi pakhat ah serious lomi a um lo. Maw serious taktak hi cross ka a thim i si. UK delegation kan i tawh. Anu bik ka chin um. UK delegation a rami kan i tawhmi cu nizah kha a chim. Amah cu UK ah thaizing ka lai i a ra um laimi kan i tawh tha lai. Amah nih chimmi cu Rome aa te, van aa te i Rome cu IPFD ukatha si i chairman si i van cu tuihmu si i keimah cu president founder ka si i kan i tawh. Breakfast kan a va chimmi cu kha Satan Ming Aung Hlaing zong hi a ti. Teinak a um ciami ah dothlen tuah kha si ko ti cu. Ka thinlung um ngaingai. On the cross mu cross ah kha teinak um ca ti. Ka chim duhmi cu defeated enemy timi si. Mu tei ciammi mu defeated enemy kha tu cu dothlen si ko ti cu. Mu dothlenak timi kha teinak kha um cami si ti. A um rih lomi si lo ti Satan cu tei teinak a um cami si ti cu. Cucaah cu ka si duhmi cu dawtmi u le nau hna vialte hna mah thil vialte he ka zummi cu nikha cu Chin pyine cu amah ba tu khin Chinram vialte cu thawchuah ram a si lai i Kawlram hi cu nikhan ah cu mu Chinram nih Kawlram vialte cu thawchuah si lai. Kawlram hi cu China le India le vialte cu thawchuah si lai ti ka hmuhmi si. Cucaah cu hnu bik mi ka chim duhmi cu ruah um thla chan ah zong hi zei si zong ah hi kei cu ninga chung i cu na dela ka unau ma va tuah tuah ninga chung i mu ti lo kha va ei law ram le bu ca thla cham Biaknak nak biaknak nakin atu politic nai ngai zi lei ko tu hen pian thar deuh in. Amah hi religious and political voice tikah kha religious aa tel si kho lo cu. Ka lawm ngai ka lawm ngai. Atu kha bia kan halmi chung te ah khan na van skip rua dah ka ti van kan i hal lio te ah van chim ko tuah law tiah ka van duhmi cu hika hin kan spokesperson cu voi dang voi dang tu ah kan van hal deuh te la le voi dang ah caan kan nei deuh la le Dr. Sasa tu ka van hal lio van hal tak ning la atu nai kan halmi te khan Donald Trump hi US President hi zeitindah Min Aung Hlaing i a lobby pawl advocacy pawl nih 3 million invest tuah in cu hmang in zeitindah advocate an tuah khawh ning a si timi te khi tlawmpal te 1 minute 2 minute hrawnghrang tein khate kha vang kan chim kho ta la donghnak ah. Amah kha cu thi vialte hi research tuah a herh lai ka ti i ka chim duhmi cu mah vialte kha legal a si cu mu. Legal timi cu lobby firm cu a ngei cio, a um cio. Ukraine zong a hma ko, Israel zong a hma ko. Amah ba tu in zong kha Min Aung Hlaing zong kha a hma ko. Sihmanhsehlaw amah nih a nei lomi cu minung kha cu nei lo. Mu puisa cu nei ko. Cucaah cu mah vialte nih hin anmah chalwa si lo u te si zau kha hma ko lobby cu mu. Tahchunhnak ah kapi do au sau si kha hma cu hma ko lai. Amah ti kha amah ca i va chimi kha cu a he cu he ko. Cu mu sihmanhsehlaw ka chim mi cu keimah nih le ah khan a he ngaingai mi cu counter narrative kha pe ha. Atu hi tahchunhnak ah True Choice Myanmar ti i tu hi website a ra chuah ca lai. Amah cu atu IPF ti nih hmanlang in na a si i tuzan zau kha zizau kha Kawlram cu a phuai si vialte kan i taw i minu 204 a ra. Thai zizau khi minu 200 he a ra le lai. Amah vialte nih kha ra tuah lai i amah kha question pasarih a ra um i si. A pakhan ah cun kha tahchunak ah atu heka Pithei Lega nih free and fair ရွေးကောက်ပွဲ um caah kha a ti lai a um ca lai ti a chim caah kha ama counter narrative to khona caah kha question a heng mi cu kha 2025 Mi Aung Hlaing a tuah lai mi ရွေးကောက်ပွဲ hi free and fair si maw ti kha si ko. A si lo na ti lai maw? A si maw na ti a si ko na ti lai maw? A si lo na ti lai maw? Free and fair ti kha si ko. Cu yes or no? A pakhat ah. A pahnihnak ah cun Atu Min Aung Hlaing nih ရွေးကောက်ပွဲ a tuah laimi 2025 election hi legitimate တရားဝင် si maw si lo maw ti kha a si ti lai maw a si lo ti lai maw? Yes or no kha si ko. Kha tahchunhnak ah atu question pin lo ka zawn mu. A pakhatnak question cu mi zapi nih kha 2025 election hi cu free and fair a si lo ti kha zakhat ah 95 kha ar chiam cu ama khat helai si ca lai. Ama kha Washington DC ah siseh, London ah siseh, Geneva ah siseh, Tokyo ah siseh, Seoul ah siseh, Delhi ah siseh, ama kha hluttaw kip kha keimah nih report kha ka va tuah ca le ti kha si ko. Cu a pathumnak cu a si ahcun 2020 general election kha Pi Daw Aung San Suu Kyi cu zalu a tonmi kha free and fair si maw si lo maw ti kha si ko. A si lo na ti lai maw yes or no? A palina ahcun mu sia cun 2020 ka pi Daw Aung San Suu Kyi cu zalu a tuahmi ရွေးကောက်ပွဲ kha legitimate a si maw ti kha si lai. Mu yes or no? Kha headline na ra mi cu kha keimah nih ka si cang lai cu. Mi nu te kha mi khu ka her i ama lu kha 2020 general election kha cu free and fair si i legitimate si ti kha zakhat ah 95 nih a phi ca timi kha data si. Atu cu advocacy si ko nain atu cu lobby si ko nain data timi hrimhrim ka kum chung ah um lo cu. Amah ka heng mi si cu. Ka chim lengmang mi si. Atu TPS kong si. Atu hi minu zizana TPS kha effect timi kha Indiana pine peza um dan na thei lo cu, a mu lo cu, data um lo cu. Na kuda atu hi zeicahdah Elon Musk le tahchunak ah Mark Facebook founder nih hi data kha a nei ti ahcun Facebook sa kha picture kha Adidas ke EG na nei ahcu amah kha a thei ca. Cu Adidas company ah kha kha mu Adidas atum thla hi EG wami mi 200 million um ti kha data si cam cu data um lu zeihmanh tuah ko si lo. Cucaah cu a pangana le a parukna mikhu ah cu question ah cu kha si ahcun India le Bangladesh le Malaysia le Thailand ah dukhate ummi vialte caah kha question si. Kawlram ah hin si-ana si sanik hi a um ahcun na kir tha lai ma ti kha si ko. Yes or no? Example. Cu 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 ka kir lai lo ti kha zakhat ah 95 um ah cu amah rim kha India cozah ca i policy kha cu amah kha a si ca. Mu Bangladesh cozah ca i policy amah kha si ca. Amah ba tu ca sakha a hnu bik mi cu amah si ahcun kha zakhan ah meikhu hnu bik mi cu democracy cozah si selaw federal democracy cozah si ahcun na ka lai ma na ki tha lai ma ti kha si ca. A si ahcun ka ki tha lai timi kha zakhat ah 99 a si ahcun amah hrimhrim kha India policy caah Bangladesh policy caah Thailand policy caah America cozah pi policy caah Malaysia cozah policy caah amah kha a heng ngaimi si ca. Amah ti cu advocacy lobby kha tuah lo ahcu effectiveness timi thikhai ထိရောက်မှု kha a um lo mu ka chim mi cu. Cucaah tu hi True Choice Myanmar timi application kha ra chuah lai. Amah zong kha hika ummi Laimi vialte Chinmi vialte nih amah kha app application ra lai, website ra lai i amah miphun kha zaangfah na dihlak i na phi lai ti kha kan zum i si. Cucaah cu amah ti kha data um lo i president cozah nih bia chim ah cu zeimah la beih ah bia chim te ko bia chim kho si ti lo. Mu amah atu hi ma free and fair si lo timi cu na chim kho ko na i khoi kara data si a hum da chi minu zam nih ama zuk timi kha um he cha cu ama cha kha he ngai me si referendum ba tu kha mu pitu sana khai po kha um lai. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm a ṭha tuk tling ngai tiin tuzan ah a herh baumi kha cu nang kan van theihter khawh dih ko in ka thei. Kan i lawm taktak. Se hika hin kan spokesperson lei kha donghnak ah van hal kan van duhmi cu kan theih bantukin Dr. Sasa cu Pathian a duhmi a si. Kan miphun caah Pathian nih an kan hmanpiak cuahmahmi a si tiah kan ruahmi a si, kan upatmi a si i ṭawlhai nainganzi lei kap ah van siseh law kam khat lei ah thaizing hi thaizing hi kan naupa Joshua Van ai thawng ding si cang. Anih zong hi kan miphun caah Pathian nih a a thimmi a si tiah kan ruah i keimah hrimhrim nih cun kan miphun hi vawleipi nih theih dingin kan miphun aiawh ah Joshua Van hi vei Pathian nih an kan thimpiakmi a si tiin khan ka ruahmi a si i thaizing hna nan nih hi kal nan i tim pah maw tim lo dah cun hi kong te hi tlawmpal te Pathian nih thim vevemi min ngei vevemi Dr. Sasa le Joshua Van hi an si le hi kong te hi a donghnak ah ka hin kan spokesperson nangmah kan van sawm na duh ning poh in comment van kan pek piak tuah law. Ah, ka lawm ka lawm. Tu hi nazi pakhat le cheu leng bak kan ṭhu cang i lungdongh lo tein a kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Ti a donghnak si cang i Dr. Sa zong nih miphun le ram dawtnak in bia saupi a kan chimh i keimah nih tampi chim zong hau loin nan theih dihmi kha a si ko i nan zapi cung kai lawm ti van chim ka duh le ka chim bantukin keimah lawmhnak ka van chim duhmi cu Kan theih bantukin kan naupa kan dawtmi Joshua Van cu Pathian nih kan Laimi Chinmi lawng hmanh si loin Kawlram pumpuluk minung vialte caah cawisanmi cu kan zumh cio lai tiah ka zumh i Dr. Sasa zong hi a chuah ni hmanh ai thei lomi pa kha Bawipa nih kan Laimi lawng hmanh si loin Kawlram pumpuluk i kan leader ah a cawisan ve timi cu kan zumh ti ti ka zumh. Keimah zong ka zumh ve, nan zumh cio lai tiah ka zumh ve. Cu hna pahnih a ropui taktakmi Las Vegas te hna cu kan nih nih kan phan lai tiang sadu kan thah ngam lomi hmun ah keimah zong hawikom hna dawtnak thawngin an min chim khan duh lo sual ah mu keimah nih pia kha zong liam ding si lomi in Joshua Van le Dr. Sasa le kanmah team pawl thaizing a dam te kan um ahcun kan va tel khawh lai dingmi ka ruah ahhin keimah caah cun hi hmanh hi zumhnak lo cu a si kho lo ti kha ka ruah mi si. Cucaah Dr. Sa nih tuan a kan chimmi vialte hi nan zumh khawh lo kan zumh khawh lo ahcun a cang lai lo. Kan zumh lawng ah khan a cang ding si. Kan zumh lawng kan tuah cu mu. Le Joshua Van zong hi chanpian tiang phan ding hi rak zum hlah sehlaw a phan lai tiah ka zum lo. American zong hi kal ding hi rak zum hlah sehlaw a kal kho tiah ka zum lo. Nihin ah nangmah keimah zong hi America na ka kal kho lai ti na zumh ruangah kan thiamnak ruang si kan phan dih tiah ka zumh i kan zumhnak hi a pi tuk ti kha ka chim duh ve i cucaah tu kan chimmi an nan chimmi vialte hi zumhnak in kan kal lawngah a cang ding si ti khi ka zumh le ka nun chungah excited zei kan ti lai lung zong a tur i an ruah ah hin kawl holh cun khansa kan khansa mi kan feeling mu thaizing zan tluk i ropui zan hi um hnga maw Houston kan kal lio ah Dr. Sasa le mipi tonnak kan tuah lio ah hin atu Joshua Van hi a rak ra i Dr. Sasa he hman hman zong ka thlak hna le an pahnih zong ai daw bak mi an si ai ṭat mi an si le Joshua Van nih teinak a hnu bik a hmuh zongah a hmasa bik a lawmtu pa cu Dr. Sa si. Mah cucu Twitter kan rak timi X a khan in zoh nan hmuh lai mu ca a ṭialmi zong kha. Le Dr. Sasa nunnak chung le Joshua Van chung in nunnak kei kai lakmi cu minung hi kan nun lio ah i dawt ding, i lawmh ding, i thangṭhat ding. Ka lawng si lo tuahsernak in ti kha si. Cucaah Joshua Van sin va kal i kan van lawmhmi hi a sunglawi tuk i cu kai vai tel ve ding ka ruah me hin a kan bawmtu le a kan dawtu le a kan tuahpiaktu kan sponsor pawl cungah siseh a Joshua van cung hrim zong ah hin le Dr. Sa cung upatnak ka pek hna. Bawipa nih thangzan zongah teinak kan hmuhnak hnga thlacamnak in Joshua van hi bawm hna usih. Cun kan va tei le tei lo nakin leipi theih in Bawipa nih a con a cosan a cawi hlan cangmi zong hi lawmhnak bia chim ding a si ti khi ka ruah caah hin tu hi khua dei zok seh vanlawng zuan i kal lawng te ka duh cang. Cucaah cun a lei a ruah zia kan thiam hram law ti kha kai lawm tuk bia ka van chim duh e kai lawm. Ok, ṭha tuk ṭha tuk si i ngaih um bak ko si. Dr. Sasa nangmah zong nih Thaizan cu Joshua Van ai thonghnak bak ah Las Vegas ah a zoh ding nan si tikah hika hin na duhmi te Joshua Van kong he pehpar in vei vang kan chim piak ve tuah law. Atu cu State Department kha meeting ka va nei i ka va kah. နိုင်ငံခြားဝန်ကြီးဌာန pak ka si. Ama ko la kha excavate mo lift ka ka va kai le ko kha Joseph Vaz kha Koram ka sim ti lo Joseph Vaz kha thaiza khin mo Myanmar rama rami Chin mi si mi mu Asia tai timi khunuma um balu mi um cha lai ti kha ama sa bi State Department ah no nei tu ni kha kan chim i ama lu kha State Department ka upa pakha ni kha lift kha a um ve. Joshua Vaz ka mon chi ti o ka ti au Joshua Vaz kha Vietnamese si mo a ti cu si lo Kawlram si Chin mi si ati State Department hmanh kha a thei cu. Cucu ka chim duhmi cu ah mah ka cu kei ca keimah ca cu a su le ngai mi si ma ka tette ma tu ka si. Atu uta nih a chile ma mi cu Dr. Sasa keimah ca cu nama cu a kome tette tette ka si lai ti hi a chim i keimah zong kha atu tette ka si ca lai i atu cu teinak a hmu hmu lo ti kha cu Bawipa Pathian kum ah a um i a hmu ko lai tiah ka zumh i zeizong ah kha Chinmi a simi Kawlram ah a rami a simi Asia tai tak khulum ah um lo mi mu ama pa tu ki championship ah UF U FC ah ava tuang khomi timi cu ka cu ama ka cu historic a si ca historic a si ca so so si lo cucaah cu thaizo hi Keimah nazi paruk ah kal si lai hi atu hi thil zong hi zei ka thilum hi mu excited a tam tu i zei zei zong ah ke Laimi na te la ka Chinmi na te la ni hi tla ta cham lai. Ama hi teina timi hi Pathian nih a pe lai Bawipa nih a pe lai a hmu lai i teina timi hi Bawipa ram le Pathian ram le hnam ca si lai ti ke zum si i Joshua Van Sihrin mi hi zumtu pakhat a si ti ka hmumi a si. Cucaah cu atu ka chimmi vizi vialte kha Joshua Vance nih voikhat USM USM ti ah cu President Trump nih a thei ca lai ti ka zumh. Zeicahdah ti ah cu President Trump nih hi UFC cu support ngaingai mi pakhat si ti ka kha mu. Cucaah cu Joshua Vance hi miracle miracle pa tu hi a um si. Cucaah cu mah vialte hi kei cu ka lawm ngaingai Bawipa tha Mu Bawipa tha timi hi atu cu electric ma tu i reality ma tu i voikha ma keimah cu voikha ma UFC UFC ka ka ba la lo ti ka voikha ma ka thilum ara ara ba lo cu mu cucaah cu ma ba tu gin ka va hmu khona a khui ka ti dai cu mu opposite ru mi zong hi keimah ca cu a sulu ngai mi si cu ka va ka la i Western DC he ka rak tha la i zei si zong kha Pathian kut ah um Tu cu ama ca Lai mi Chinmi pakhat a simi hrim caah kha Chinmi caah cu ama batuk i tamai wi hi cu um ti lo mu. Kawlram ca le ASEAN tai ca cu um ti lo. So the whole nation is with Joshua Vance. The entire people is with Joshua Vance, right? Ka ti mi ka si. The entire Asian continent is with Joshua Vance ka si ko. Okay, siseh a ṭha tuk. Thaizing ah cun nanmah pumpak bak a kal ding nan si caah khan bia kan cah ta hna lai. Kan ram hi hi bantukin a ṭha lomi hi a si i hi bantuk hrangah hin thazaang van lak i US Department rianṭuantu pawl va ton len timi hi a fawi lomi thil a si. Kan voice zong van chuah van langhter hi a fawi lomi a si i thaizing cu nanmah upatmi kan pale bak a kal ding nan si caah khan khika a hmun a phaknak ah khan cun a hmun nan va phak tik ah khan amah a pumpak zong kha va tong kho u law atu bantuk in chance kan neihmi vawleipi nih an zohmi dirhmun ah hin Joshua Van nih hin vawleipi nih theih ding in kan ram kong he pehpar in keimah nih cun ka chim lai lo nanmah nih zei bia dah a chim ah a ṭha bik lai timi kha homework kan pek hna i mah cucu Joshua Van nih atu bantuk vawleipi nih theih ding in kan ram kong ah chim ding in hin rak kan chimhpiak te u law timi kha nan kal ding a si caah khan mu kha opportunity chance te kha kan tlolh lo ding ah hika hin vei kan van nawl duh hna. Mah cucu van siseh law a donghnak ah khi cover ding te bantuk nan van neih sual ah kan bia zong sau pah ko natein hika hin kan spokesperson kan van sawm ta lai donghnak ah tuzan kan i ruahmi kong he tawi tein chimmi na duh na chim duhmi um sual ahcun. Si vei ah kai lawm. Caan kha a vun sau ngai cang i kan i zong kha thaizing dei loin thil timtuah kan hau caah khan mu Bawipa nih caan dang an on ṭhan te lai i tuan caan ah kan host nangmah cungah siseh Dr. Sasa le a kan zohtu vialte khuaza van tei ummi kan Chinmi unau vialte nan cung kan i lawm. Tuan caan ah Dr. Sasa siseh keimah siseh nan lungtling loin kan chim sualmi um sual zongah Jesuh min in ngaihthiam in hal hna. Kan tlamtlin ruang le kan si khawh ruangah hi thil hi kan i thimmi si lo. Nanmah cio zong nih thlacamnak in Dr. Sa le rianṭuantu pawl zong thla rak campiak ve hna u law. Atu hi IPFD aa thawknak patham ah support le kan kal bak a si lai i very excited si. IPFD kha announcement an tuahmi kha December thla nikhat ah a si i Tu zarh chung vialte kha IPFD rianṭuannak in Washington tu cu chim awk ṭhat ko cang caah khan Washington DC ah vawleicung i democracy ram upa vialte hruaitu vialte tonnak an ngei i a dih ni zong a si ve. Le atu hi damte kan um si cun thaizan cu Joshua Van lei hoih in kal kan i tim i atu na kan cahmi zong cu Bawipa nih a rem a ti i a caan um si ahcun Bawipa ila nih khang te ko seh law nan zapi cung kan i lawm nan zapi cung kan i lawm Bawipa tha nan umnak hmun cio ah thluachuahnak Bawipa nih in pe hna seh law thaizan cu Joshua van caah thlacamnak in pay-per view cawknak in zohtu in rak ṭang cio hram u law tiah sawm bu in ka bia ka donghter nan zapi cung kai lawm. Thank you kan i lawm. Si, Dr. Sasa zong a donghnak bik ah na chim duhmi cover duhmi um si ahcun caan kan van pek ta lai. Oh, ka lawm ngai. Heka Rom le Van zong nih kha Joshua Vas le kha ca va kua i we are coming ti te kha Joshua let's go ti ca let's go ti ca i ka lawm ngai i zei so kha keimah zong hi thaizing ah cu teinak timi hi thilum lei thlarau lei siseh vawl lei pun caah hi Pathian thazaang he a hmu ca lai ti khi ka zum i ka lawm ngaingai. Cu Kawlram caah pehtlai i cu atu ma tu ka chim ti kha fight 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 ti kha si let panga a kha si ko i a pakhan ah cu resource ya si timi kha si i cu resource timi hmuh khawhnak caah cu atu IPFDC seh atu Trilika entity seh di kha si. A pahnihnak ah cun atu i NATO ba tu i kha Myanmar Cooperation Treaty timi a um lai i amah kha tapau su timi kha a um lai i amah ca thlar cham u law pupa thawng in a pathumnak ah cun si anai taye timi kha teinak hrim kha Bawipa nih a pek khawhnak caah thlacham rak usi law a palinak ah cun phuaisipu a ṭih timi constitution tha le yuikau puat constitution a tha ona kha a rum khawhnak caah hi thlacham u law Bawipa thawng i a pangana cu United States of Myanmar timi USM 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 timi kha a ra si khawmnak hrimhrim caah hi thlacham u law President Trump nih chimmi cu peace through strength timi kha si thazaang hmang i peace kha um lai ti si. Cucaah cu atu ka chim ah tu cu vialte cu panga kha resource ya si ye, tapa su phoi si ye, si nai tai ye, phoi si po ti sui ye ne yoi kau po phim hyo ye, United States of Myanmar နိုင်ငံတော် အသစ်တည်ဆောက်ရေး timi panga kha zei si zong ah zing na thong zong ah ama panga kha thla cham lo namu hlana ke ama panga cham lo nikhat ah hi nazi kuleli um Nazi 25 chungah kha minute 5 hau kha nazi pakha minute 30 um. Minute 30 chungah kha nazi 5 law kha Jesuh mi i ka he ka ka he mi cu ama thil panga ca kha thla nan cham lai nikhat ah hi ti kha nazi 24 chungah nazi pakhat chungah minute 30 mu chungah minute 5 kha na la lam i fight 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 ti President Trump nih chim tu kha a thil panga atu ka chimmi resource ya si ye mu tapau su NATO batu a si khona caah a pathumna ah CNI tai ye teina mu khona caah a palina ah phuasipo thar a ti USNI ye le yukau po phimyo si khona ca a pangana ah cu United States of Myanmar USM ti khona ca ka si lai a um lai mi kum thal kara ka thelai amalu na de la hi USM o tho la khu o ca lai. USM EG um ca lai ka USM ti ca lai i hika zong hi USM ta si lo kan ca lai i amah ba tu kha kepe kha ka cu Washington DC ah um i senator siseh congressman siseh White House siseh amah USM ti amu hrimhrim kha zeimah si lai o ti kha a thei tu lai te ko mi si na di la ni zau kha o thok ra chwa lai i chi ra chwa lai ta sei ra chwa lai ma vialte ca ka ready si law hika hi USA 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 ti ba tu kha tu cu nitlang ling ah nichin ling ah cun USM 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 ti kha ka sa lai ti kha ka si ka dum na dila ka lawm Bawipa nih thluachuah pek u seh. Siseh siseh se ka hin Dr. Sasa sia ka hin Thangthang pa sia caan na van kan pek i mipi Laiholh tein nan rianṭuannak theih dingin caan nan kan pek caah khan kai lawm timi kha van chim ka duh. Kan caan hmanmi hi van sau ngaingai. Minute 40 hrawng te lawng maw kan hman la ti na lakah minute nazi pakhat le te minute 50 kan van hman. Sinain kan mipi caah biapi mi a si i tu bantuk tein caan nan van pekmi te hi a sunglawi. Kan caan hmanmi le zeizong vialte hi Pathian khuakhan a si tiin ruat ko usih. Thaizing nan khual tlawnnak ding zong hi Pathian khuakhan a si tiin ruat ko usih. Le nan rianṭuannak ah Pathian nih lam in hruai hna seh law thlua in chuah ko hna seh. Nan hnulei in kan i support peng ve hna lai timi te kha van chim ka duh i cun thaizing cu vawleipi theih in Joshua Van ca ai thawng ding si nan nih zong a kal ding nan si caah vawlei ral doh in fighting a tuah lio ah UFC fighting a tuah lio ah kan Kawlram ca zongah fighting in vei Lai Lai holh cun voikhat cheih ah Thangthang pa zeitin hme si kha voikhat cheih ah pahnih cheih ti mu si title pakhat in voikhat title pakhat in va an cheih i pahnih in khen mi kha zeitin hme Lai phung tluk in si kha kha bantuk in khan kan caan kha fighting UFC ca lawng ah kan kal le kan i fight ti si loin kan ram ca zongah hi bantuk chan ah kan fight chih ve timi Joshua Van zong nih a thinlung ah a neih khawh nakhnga nanmah nih biatak tein kan ram kan fight mi cungah hin vei van kalpi khawh i zuam te ko timi kha kan van nawl duh hna i nannih a hmun ah nan kal lai zapi cu kanmah le kan umnak cio in video in TV in kan umnak cio in kan rak zoh lai. Le tuzan in siseh, thaizing in siseh, thaizing ah siseh, Joshua Van caah hika in a kan zohmi paohpaoh nih cun a ni le a caan te he ve caan a neih caan timi nih hin thil paoh nih hin caan te a neih ruangah khan thaizan cu Joshua Van ai thongh lai, ai thongh zan a si lai caah khan kha bantuk lio te tal ah khan aho paoh nih minute pakhat pahnih te biatak tein thlacamnak he rak bawm cio hna u sih timi kha ka hmun in hin rim nan theih ciami cungah remind kan van pek duh ṭhan hna. Cuti si ahcun hi vial in tuzan kan biaruahnak kan donghter lai. Mangṭha tuk u. Se, mangṭha u. Thank you.